KVR 3, Ameerika jalgpalli podcast. Tere tulemast kuulama KVR 3 Ameerika jalgpalli podcasti. Minu nimi on Ülar ja minuga siin täna Ott-Erik. Tervist. Suur aitäh kutsumast. Ja täna siis alustame meie ILF-i ja GFL-i previewdega, kus siis mina esindan siis GFL-i, Ott-Erik siis esindab ILF-i ja need on siis kaks konkureerivad top-liigat Ameerika jalgpallis Euroopas, ütleme nii. GFL on see old school, klassikaline, ILF on see new kid on the block põhimõtteliselt, kes tahab seda nagu üle võtta. Ja siis me lähemegi, et me hakkame siin üksteist maha tegema räigelt Otiga, sest me oleme, see on jumala eestlasele kohane asi teha, on ju. Räigelt nagu paska. No just, ega ühelegi eestlasele ei maitse miski muu sama hästi kui teine eestlane. Jah, täpselt. Aga tegelikult jah, et siis ma arvan, me teeme üle nädala selle, et siin iga nädalatki selleks päris, võib-olla ei ole nii palju rääkida, et siis meil on rohkem lihtsalt kõneainet, pluss kuna minu schedule on, mul on vist 5 bye-weeki suve jooksul, et nagu Otile vist 2, sulle rohkem. Jah. Et see juba näitab ära erinevused, on ju. Aga noh, siis saate vähemalt selle suve jooksul, kui me NFL-i puudus või Ameerika jalgpalli puudus, saate veits kaasa elada siis meie mõlema tegemistele ja saate ka siis ülevaate, mis siin Euroopas käib. Ja ma panen siis meil kodulehel, ma panen kohe esilehele, ma panen 2 linki. Üks on siis minu mängude lingid ja teine on siis Ott-Eriku mängude lingid. Et siis saate kohe, kui see ei ole keeruline tegelikult guugeldada, üles leida ka need õiged kohadega, aga siis saate vähemalt ühes kohas kätte meie mängude lingid, ei ole väga kallid, saab laivis vaadata. Ott-Erikul on eelis, see on inglise keeles, mulle kõik saksa keeles, see on nagu, mulle käib räigelt pinda see Saksamaa juures, nagu kõik asjad on saksa keeles, nagu nad isegi ei ürita inglise keelde panna. No vaat suurriigi sündroom. Ja, sest ma vaatasin, nad ju, ja GFL just launchis uue kodulehe mingi esimest korda, ma ei tea, mingi 20 aasta jooksul äkki, see vana oli ikka täis porno. Ja see on ikkagi, ja neil pole isegi, ja see on ikkagi Saksa riiklik liiga. Jah, see on Bundesliga 1. Bundesliga siiski. Loomulikult ma ja siis isegi neil kodulehel isegi ei ole kuradi ma seda võimalust, et pane inglise keelde see. Nagu, sul on endal nii palju välismaalasi mängib liigas ju nagu, miks? Aga noh, eks me jõuame sinna juurde ka. Ja siis teine asi, ma mingi 3 korda pidin alguses mõtlema, et ma pean ikka Ott-Erik sulle ütlema, sest et meil on Ott ka vaata, aga kõikide teistega, kui ma räägin sinust, vaata, et mul on sõber seal, ma saan alati Ott öelda, sest kõik teavad, kes see on. Vaata. No seal võib alati selle peale ka minna, et ta väike Ott, vaata. Ja väike Ott ja siis on veel keerulis, kes see väike on nüüd? Mingi aeg läks see päris hästi kokku, jah. Aga, ja siis enne kui me lähme selle episoodi juurde, ega siis 12. juuli on siis meie KVR 3 suvepäevad. Me oleme kõik 4 kohal ja see on siis kuskil mandri eestil, küll me orgunnime täpselt kuhu, aga see on nüüd, see aasta me teeme niimoodi, et me otsime võimalikult suure koha, kus kõik saavad ööbimisega, kui nad tahavad. Et saab siis ühe õhtu veeta kuskil mitte Saaremaal või kuskil Eestis, kuskil Pärapõrgus arvatavasti, mis on nagu ongi mõnusam, kuskil linnast väljas ühesõnaga. Ja et siis andke lihtsalt teada, kui te olete huvitatud tulema, et siis me teame arvestada, mis numbritega, kui palju inimesi tuleb üldse, et kui suure koha me peame bookima kõik siuksed asjad. Aga, Ott, siis võib-olla tegelikult alustame sealt, kuna ma olen mänginud GFL-is on ju, viimased 2 aastat, nüüd see on mu 3. aasta ja noh, ILF-ist mul on natukene tulnud offereitsid, sealt huvi vähemalt üles näidatud, siis olen rääkinud, aga kuna sul oli see aasta, oli siis esimene süke off-season, kus sind rekruutiti tegelikult päris kõvasti, on ju, Euroopas eriti veel, kuna noh, see, kui ta Õhtuleht kirjutas hea artikli ka Otis kusjuures, ma panen selle lingi ülesse ka, et mis siis USAs juhtus, miks Ott-Erik üldse Euroopasse tuli tagasi, on ju. Et siis, kuidas sul muidu see recruiting protsess Euroopas oli, kas GFL-is sai ikka päris palju huvi, sest Potsdam samamoodi ju võttis soga ühendust, on ju, ja ILF-ist oli ka oma aegu huvi ju. Jaa, kusjuures ILF-ist oli rohkem huvi kui GFL-ist. GFL-is oligi, Potsdam oli ainukene põhiline tiim, kes nagu reaalselt huvi üles näitas. ILF-ist tuli rohkem juba siin, no loodame nüüd, et NCAA inimesed ei saa eesti keelest aru. Ja ma arvan, et ei saa, ma arvan, et seda pärast peab munetsema. Et tegelikult Madrid kirjutas mulle juba äkki novembris või. Et olid nagu huvitatud minust ja siis kui ma panin oma nime sinna transferportalisse ülesse, siis
siis tuli veel mitu tiimi juurde ja muuhulgas siis ka Wroclaw Panthers. Okei, oota, mis siis oli põhimõtteliselt, mis sa tahad öelda, et siis ILF-i meeskonnad vaatavad ka transfer portalisse, vaatavad neid eurooplasi või? No see ausalt öelda nagu praegu, praegu, mis ma olen siin näinud, kuidas näiteks, kuna nüüd pärast räägime ka sellest, aga nüüd reeglimuudatuse tõttu eestlastel on oluliselt lihtsam ELF-i saada. Siis see ikkagi, et mida tehakse selle jaoks, et leida Eestist või üldse Balti riikidest nagu sobivaid mängijaid on ikkagi täiesti ulmeline niimoodi, et põhimõtteliselt kirjutatakse kergejõustiklastele ka, kes on USAs käinud mängimas ja kes on nagu kuidagimoodigi kokku puutunud Ameerika jalgpalliga, et siis juba lähevad tekstid peale, et kuule, et ei taha kannapööret teha või miskit. See on ikka päris huvitav. Okei, tegelikult ka või? Kas sa tead mõnda eksemplit Eestist või? No põhimõtteliselt seesama Kevin Saxon, kes siis praegu on meie tiimiga ka siis lepingu sõlminud, et tema ju käis Iowa State'is, oli kuulitõuka ja kettaheitja ja siis peale kuidas? Uus Margo Sunt just need. Ja siis ta nüüd otsustas peale siis oma ülikooli aastaid, et tahaks hoopis Ameerika jalgpalli proovida ja siis nüüd on Euroopas üritanud oma Ameerika jalgpalli karjäärile siis hoogu anda. Jep, aga jah, selles suhtes nad arvatavasti, kuna nad on näidanud, kuna ma olen veel seal Balti liiga chatis ka, kus siis kõik need Eesti, kõik Ameerika jalgpalli, need orgunnivad inimesed ja Läti, Leedu omad on kõik koos ja nad arutavad praegu seda Balti liiga värki ka, ma olen seal sees olnud ka terve selle aja ja see Panthers on omajagu huvi üles näidanud ka, et mis nad teevad, kes neil on seal, et loogiline ka vaata, sest et ILF-ist, me lähme täpsemalt selle juurde ka, aga ILF-is need, kes on need homegrown, kes on nagu kohalikud mängijad, on räigelt olulised tegelikult ja see on ka tegelikult olnud põhjus, miks Saksa meeskonna on nii palju domineerinud, kuna Saksamaal on lihtsalt see player pool on nii palju suurem, et sellega see on veits lihtsam. Aga ma ei tea, alustame GFL-ist, kuna käime veits üle ajaloo, mis on tulnud ja ILF-is samamoodi, siis nad lähevad omavahel nagu kokku natukene ja see annab võib-olla ka ülevaate, nagu mismoodi need liigad on struktureeritud ja siis me saad võib-olla parema pildi ette, mis siin Euroopas on üldse. Et kui me alustame GFL-ist, mis on siis Bundesliga 1 ja nad alustasid 79. aastal Saksa meistriliigaga siis ja praeguseks on neil põhimõtteliselt, neil on 5 liigat, 11 versus 11 ehk siis täisfutbol ja siis 6 liiga tuleb aeg-ajalt, kui nad peavad mängima mingi 9 versus 9 või midagi sellist. Ehk siis neil on 5 täiesti adekvaatset liigat ja ma olen käinud, kuna meil Potsdamil on oma number 2 meeskond ka meestele, mis on siis prospektide meeskond, mis on rohkem nagu õlleliiga ja nad mängivad selles madalamas 5. liigas ja ma eelmine aasta käisin paaril mängul, siis mul paar sõpra mängivad seal nüüd ka ja see on umbes see, mis me Balti liigad, kui need, kes Eestis on mänginud Ameerika footi, siis Tartu Titansiga mingi 2016-2017 meeskonnaga me oleks arvatavasti mänginud selles 5. liigas seal keskmist. Parimat oleks tappa saanud, aga halvimatel oleks ära teinud. Et seal on samamoodi see kõikumine päris suur, et see taseme pildi lihtsalt võib-olla annab teile mingisuguse edasi vaata. See on ikka päris ulmeline tegelikult, et neil on 5 liigat. Meil ei ole nagu tavalises Euroopa jalgpallis ka, ma ei tea, kas meil on 5 liigat või? Ju ikka kuskil, Saksamaal on tavalises. Ei, seda küll, aga ma räägin nagu Eestis. Ja Eestis ei ole vist. Ma tean, et on see, ongi see meistrite liiga, esiliiga, särgid-värgid ja rahvaliiga. Yeah. Aga ma ei tea, kas ongi rahvaliigad ongi seda otsas ju, rohkem polegi ju. Ma ei tea, kas 5 liigat tuleb kokku, et pluss ju lisaks igasugused need noortesüsteemid ja asjad ka kõikidel nendel Saksa liigaklubidel, et see on ikka päris jõhker, mis see nagu kultuur Saksamaal selle koha pealt nagu on. Jep, ja siis seal on ka ju, meil on ka ju U19, U16, U13, U11 on ka, U13 on minu meelest see, kus esimest korda varustusega tehakse. Ma olen paar korda neid trenni andnud
andmas käinud, aga noh, ma ei räägi saksa keelt, siis need lapsed ei räägi absoluutselt inglise keelt üldjuhul, on ju. aga see on siuke päris naljakas, sa vaadata neid väikseid mutilasi jooksmas, kiibrid on suuremad kui nad ise, noh. see on naljakas ja kui sa vaatad nagu USA neid Pee-wee footballi videoid, siis nagu see kiiver moodustab nagu siuke hea kolmandiku selle lapse pikkusest. Ja kui nad kukuvad, siis nad kukuvad alati pea ees, sest see on nii palju raskem vaata. Nende pisike kael ei jaksa üleval hoida seda kiivrit normaalselt. Ja siis sa mõtled, miks concussionid on siuksed, on ju. Just. See tuleb juba noored peale. Aga siis, kui me läheme praeguse GFL-i juurde, seal on siis ideaalis peaks olema 7 meeskonda lõunakonverentsis, 7 meeskonda põhjakonverentsis, aga 3. aastat järjest üks meeskond lõunakonverentsis annab alla enne hooajal, kus sest pole rahalised probleemid, aga sellest saab pärast rääkida ka, miks see tihtipeale läheb nii. Siis on praegu 7 meeskonda põhjas ja 6 meeskonda lõunakonverentsis ja mis meil on, ma võin nimed kähku läbi joosta, Potsdam Royals, Dresden Monarchs, Kiel Baltic Hurricanes, Düsseldorf Panthers, New Yorker Lions, Hildesheim Invaders, Berlin Rebels and Battleborn Dolphins on siis põhja konverentsis, Munich Cowboys, Schwäbisch Hall Unicorns, Razorback IFM, Razorback Ravensburg on siis, see on naljaks nimi on neil, Saarland Hurricanes, Allgäu Comets, Forsheim Wildogs, niimoodi sa ütlesid seda nime. Ja siis Straubing Spiders on siis lõunas ja nendest kõige kuulsamad nimed on põhjas on kindlasti Dresden Monarchs ja New Yorker Lions. New Yorker Lions on läbi ajaloo kõige edukam GFL-i meeskond samamoodi, kes on 12 tiitlit võitnud ja Düsseldorf Panthers on ka siuke legendaarne olnud, aga nad just tulid tagasi esimesse Bundesligasse see aasta, et nad kukkusid välja sealt vahepeal. Et neil on see sama vaata Euroopa süsteemid, kui sa oled piisavalt halb meeskond, kukud madalamasse liigasse ja kõik see, nagu ikka tavajalkas ka. Ja siis lõunas on kindlasti Schwäbisch Hall Unicorns on see legendaarne meeskond, et tegelikult need Dresden Monarchs, New Yorker Lions ja Schwäbisch Hall on need legendaarsed GFL-i meeskonnad minu meelest. Ja, olen suga täitsa nõus. Nüüd ütleme, kui rääkida võibolla siukse, mis ma olen näinud oma nagu selle kolledži teekonna jooksul, siis üsna palju on ka tegelikult Munich Cowboysi noortesüsteemist tulnud mängijaid. Ja ühtlasi Saarland Hurricanes ka, et neid on üsna palju. Ja neil nagu tegelikult üks meeskond, kes on siis puudu, on Berlin Adler, kes on ajalooliselt üks, mitte parimaid, aga üks edukamaid meeskondi samamoodi olnud, aga nad läksid eelmise hooaja keskel läksid pankrotti ja siis nad kukkusid tagasi kolmandasse liigasse just nimelt. Jap, kolmandasse liigasse, aga nad domineerivad seal praegu, sest neil on paar ameeriklast ja neil talenti on vaata, aga neil läheb 2 aastat vähemalt aega, et üles tagasi tulla GFL 1, aga neil on alati olnud ühed parimad noortesüsteemid ka, et sealt on tulnud ikka omajagu vendiga ülesse. Et samamoodi need Saksa NFL-i mängijad, kes seal praegu on, tulevad samamoodi nendest meeskondadest, noortesüsteemidest on tihti veel üles tulnud. Just ja veel omakorda minu enda toanaaber kolledžis on siis Berliini Adleri noortesüsteemist üles kasvanud. See D-line'ikas või? No nüüd ta on tight end. Upgrade vist või? Aga siis GFL-is muidu see hooaeg, siis mul on esimene mäng sellel laupäeval juba 10. mail ja me alustame mis on minu meelest täiesti jabur, ma ei tea, nagu kohati sa mõtle, kuidas see GFL ennast lihtsalt logistiliselt on jabur, nad alustavad hooaega nii vara ja me lõpetame ju teist kuu aega hiljem, mis on nagu miks sa seda venitad nii pikaks, nagu see ju, sa pead ju raha ka maksma rohkem ju kõigile. No just. Et see on nagu hästi naljakas, sest et põhihooaeg lõpeb meil 6. septembril ja ILF-i finaal on ju 7. septembril. Just. nagu see on, et meil terve play-offid mängida selleks ajaks, kui potentsiaalselt Ott ja Erik juba on võitnud ILF-i tiitli. Teilt pigistatakse ikka kõik välja, nii palju täie raha eest. Ja 12 mängu on põhihooajal ja siis 3 tükki on maksimaalselt veel play-offis ka, ehk siis 15 mängu maksimum, ehk siis ma olen viimasel 2 aastal olnud 29 ja 1. See on päris sõgestaid, aga see on meeskonnamäng, et nagu ma üksi ei teed muhvigi vaata.
siis GFL-is on üldjuhul laupäeviti mängitakse ja siis play-off'id on mõlema konverentsi top 4 lähevad play-off'i ehk siis 8 meeskonda lähevad play-off'i ja siis nad jagatakse paralleelselt turniiritabelisse ja siis hakatakse seda turniiritabelit niimoodi mängima, nagu ta on. Et see ei ole nagu NFL-is, kus vastavalt seedile me teine round muutub ja niimoodi, ei. Turniiritabel pannakse paika ja niimoodi ta läheb lõpuni välja. Ja noh, sellest, kui play-off'i poole jõuame, saab täpsemalt rääkida, on ju. Ja kes on kõrgem seeding, saab koduväljaku eelis, eks see on number 1 seed, siis sa saad veerandfinaali ja poolfinaali kindlasti kodus mängida ja siis finaal on muidugi, kus see aasta on Dresdenis finaal, mis on nagu väga tore, sest et Dresden ja me oleme need favoriidid olnud siin viimase 2 aastal ja nüüd see aasta on ka Dresden ikka päris korralikult ennast täis stackinud ja siis nad saavad kodus mängida potentsiaalselt finaali ka. Mis tegelikult meile ka parem, sest Dresden on lähemal Potsdamile kui Essen või Frankfurt, kus eelmised aastad olnud. Jumal, Essenisse sõita on ikka jah teil üsna pikk maa. Jop, see oli ikka päris kole kohati, jah. Aga siis finaalis ka juba tegelikult, see on naljakas, kuidas nad teevad. GFL vist on tegelikult ILF-ist võtnud eeskuju selle koha pealt, et nad müüvad juba praegu pileteid finaalile, kuigi sa ei tea, kes seal mängivadki. Minu meelest see jabur osta pileteid finaalile, kui sa ei tea, kes seal mängivad. Aga noh, ma ei tea. No vaat, seal ongi küsimus, et kui kindlad fännid on tiimi edus. Jah, või siis see, kogemus on ka samas, sa näed vaata Euroopa tippjalgpalli selles suhtes aru saada, sest et minu meelest ILF-i finaalile juba vist announced, et 15 000 piletit on juba müüdud siin ja eelmine aasta müüdi kõik 45 000 välja vaata. Top 2. Et see on, et see on päris hea, on. Ja kui ma vaatan praegu GFL-i finaali piletid hakkavad 25 eurist näiteks ja siis 35 euriga saab päris väga hea kohad juba. Ja kui sa tahad vippi saada, siis on mingi 70 euri pilet, mis on ikka võrreldes NFL-i või selliste pilet või ILF-iga isegi, et see kõrdi odav. Ja aga kui te tahate tulla minu mänge vaatama Potsdamisse või olete juhuslikult siin, siis läbi minu saab tasuta pileteid ja läbi Oti Eeriku saab ka vist Warclasse saaks vist tasuta pileteid, on ju. Ma ei ole nüüd 100% kindel, aga ma usun küll, jah. Jah, nihverdame ära, sest mul on plaan tulla sinna, fuck küll Ott, ma ei hakka ise maksma. Aga jah, aga see on siis GFL-i struktuur, on ju, meil on 15 meeskonda siis lõuna, nagu põhimõtteliselt AFC ja NFC konverentsid, nagu sa võtad NFL-i võrdlusega ja siis top 4 meeskonda igast sellest konverentsist saavad play-off'i ja tegelikult on seal tegelikult on ka divisionid seal sees, aga sellest keegi ei räägi, sest see ei ole nii oluline. Ainuk asi, mida see määrab, on see, kellega sa 2 korda mängid. Näiteks see aasta me mängime New York Alliance'iga näiteks 2 korda. Lihtsalt, et see on nagu, ma saan New York Alliance'il on vist kõige lahedam koduväljak üldse. Kui teil on kunagi võimalus vaadata GFL-i mänge, minge sinna. Nagu see on täiesti kinnine areen ja see on nagu Ameerika jalgpalli väljak. Nagu see on nii kuradima lahe väljak minu meelest. Ja New York Alliance on võib-olla nime pärast ka legendaarne, kuigi see aasta viimane aasta, kui on New Yorkeri meesk, see riidefirma siis või? Yeah. See siis lõpetab nende sponsoreerimise ära, sest et omanik suri ära eelmine aasta. Jap. Nad lähevad tagasi siis. Jah, nad lähevad tagasi Braunschweig Lions'iks, see aasta on viimane, kui ta on New York Lions. Mul on kahtlane tunne, et sellega saab täpselt samasugune lugu olema nagu Washington Redskinsiga. Et okei, nüüd juba hakatakse vaikselt minema nagu üle selle Commandersi nime peale, aga oleme ausad, nagu kui inimesed omavahel räägivad, siis nad ütlevad endiselt Redskins. Et siis ma arvan, et Braunschweigiga saab täpselt samamoodi olema, et see on endiselt New Yorker Lions alati. Jah. No see on sama nagu Statoil ja Circle K vaata, siiamaani korradi inimese kasutas Statoil. Ja nagu sellega läheb aega vaata. Aga siis kõrvale ILF ja ILF on nagu naljakas, ongi sellepärast, nagu ma olen juba korra maininud ka, siis mulle kui tavalisele pagana eestlasele, kes siin GFL-is on 2 aastat mänginud, käivad pinda teatud asjad, kuidas GFL teeb oma asju, nagu kuidagi vanamoeliselt ja niimoodi. Siis põhimõtteliselt, mis juhtus, oligi, et siis Patrick Esume juhtimisel siis loodi ILF aastal 2020, 4. novembril. Mul oli training camp siis Colle Rowanis COVID-i ajal, kui oli maskid ees ja värgid. Ja tore aeg oli. Kes on siis, ta on legendaarne nimi siin Saksamaal, ta on ise mänginud, ta on ise treener, ta on üks, kes NFL-i kommentaator ka on saksa keeles, siis teeb neid. Et ta on nagu suur nimi siin ja siis tema koos ühe Horvaadi rahainimesega. Ma olen huvitav lugusi kuulnud, kust oma rahasi saab, aga vahet pole, kust ta selle saab. Raha on. Lõid siis ILF-i
ja mis siis, nende eesmärk oligi siis luua rohkem nagu professionaalne liiga, mis on nagu täiesti professionaalne, natuke nagu NFL, kus on salary cap'id, kõik siuksed asjad ja see on nagu üle-euroopaline nagu European Champions League äkki umbes või? Põhimõtteliselt nii. Umbes seda laadi on, nii. Et siis 2021 oli esimene hooaeg on ja üks asi, mis nad tegid päris hästi, nad said NFL-ilt siis loa need vanu NFL Europe'i meeskonna nimesi kasutada nagu Hamburg Sea Devils, Frankfurt Galaxy, Barcelona Dragons, Cologne Centurions, Berlin Thunder ja Rhein Fire ja neist on alles praegu kõik peale Barcelona, aga on jutud, et Barcelona tuleb üks asi järgmine hooaeg tagasi, aga on veel jutud, et siin tuleb veel üks lisaks. Jep, siin on huvitavaid lugus ja just see aasta tuli näiteks üks juurde vaata Taani. No just nii. Taani, Rootsi, kes on päris suur favoriit. Aga ei, ma mõtlen just neid vanu NFL Europe nimesi. Tegelikult või? Okei, no siin on üks suur nimi on puudu, kus mängis nagu näiteks Amsterdam Admirals, kus Adam Vinatieri näiteks mängis. Ma pilgutan 2 korda, kui see on see tiim, kellest ma rääkisin. Jop, ja noh, lisaks sellele on siin ka ülejäänud mees praeguse seisuga on siis 4 divisioni, nad on siis jaotatud divisionidesse, igas divisionis on 4 meeskonda, mis on tegelikult ilus, 16 meeskonda kokku, 4 divisioni ja igas divisionis 4 meeskonda, siis esimene on siis kas sa tahad hakata hääldama neid nimesi või? No see esimene on siis Ida division ja see on Fehervar and Thorners, and Thorners, mis on siis Ungari sats, mis on siis, põhimõtteliselt teda loetakse Budapesti satsiks, aga tegelikult on Budapestist tibakene väljas. Siis on Prague Lions, ehk siis Tšehhi tiim, Vienna Vikings on siis Austria tiim ja siis ongi Wroclaw Panthers on siis Poola tiim. Oota, mis moodi sa ütled seda? See ei ole Wroclaw või? Wroclaw. Okei, ma ei hakka isegi üritama seda, ma ütlen Panthers. Siin oli omakorda pull, ma üks päev tegin promoklippi, pidin rääkima poola keeles, see oli ka omaette kogemus. Aga kas me hakkame lõpuks nägema Oti promoklipp? Ma vaatan neid klippe, siin pole kunagi veel olnud. Ei, tuleb. Väga hea. Siis läänes on sul Cologne Centurions, Saksamaa meeskond, Frankfurt Galaxy, Saksamaa meeskond, Paris Musketeers, Prantsusmaa siis ja Stuttgart Surge on siis Saksamaa meeskond jällegi. Just. Et siis seal lääne division on siis domineeritud Saksamaa meeskondadega. Täpselt. Siis, kes siis põhjas? Põhjas on siis Berlin Thunder, kes on siis Saksamaa meeskond, Hamburg Sea Devils, kes on ka Saksamaa meeskond, siis nüüd selle aasta uustulnuk Nordic Storm, mis on siis Taani ja Rootsi kokku pandud meeskond, kes on siis põhimõtteliselt Kopenhaageni meeskond peamiselt. Ja siis viimaks Rhein Fire, kes on ka siis Saksamaa sats ja täpsemalt siis põhimõtteliselt Düsseldorfi tiim. Ja see paganama Düsseldorf, Essen, Frankfurt, need on kõik see koos väga lühikse. Ja, väga lähedal. Aga jah, ma olen aru saanud, et teda loetakse ikkagi nagu sükseks Düsseldorfi tiimiks rohkem. Jah. Kuna Kölnil on Cologne Centurions. Jah. Köln on kõige naljakam nimi üldse Saksamaa. Ma ei teadnud, et Köln on Cologne. Ei, see on pull, jah. Ei, see on jah pull. Mulle tuli ise endale ka üllatusena see mingi 2 aastat tagasi, siis kui ma uurisingi neid ELF tiime vist. Et see on niisugune naljakas sõnade mäng või erinevad keeled, täiesti teistsugused nimed. Siis lõunas on meil, lõuna divisionis on Helvetic Mercenaries, mis on siis Sveitsi meeskond, Madrid Bravos on siis Hispaania meeskond, Munich Ravens on siis Saksamaa meeskond ja siis Tirol Raiders on siis Austria meeskond. Ehk siis meil on kokkuvõtteks 16 meeskondast, 7 tükki on Saksamaalt, 2 on Austriast ja siis Sveitsist, Poolast, Hispaaniast, Taani/Rootsi, Prantsusmaast, Tšehhist ja Ungarist on siis üks meeskond. Ehk siis nagu sa näed, see on Saksamaa domineeritav, aga ka Saksamaal on, kui ma eksi, see number eelmine aasta öeldi välja selle Saksamaa mängu ajal, et 45 000 aktiivsed mängijad on näiteks Saksamaal vaata. Ilmselgelt sul on vaja mängijaid, et üldse mängida seda mingilgi tasemel ja siis Saksamaal on kõige suurem player pool. Aga Austria on ka 2 meeskonnaga, see on tegelikult päris hea juba. See on päris kõva jah, aga mis ma veel omakorda ütleme rõhutamaks seda, et kui kõva see Ameerika footi kultuur nagu Saksamaal on see, et põhimõtteliselt kõikides teistes riikides, ütleme võtamegi peale Austria,
on ikkagi niimoodi, et kui sul tekib riik ILF-i tiim, siis su riiklik tase nagu oluliselt langeb. Et noh, seda on ka öeldud, et kui mõned vaatajad näiteks on mõelnud, et miks näiteks Soomel ei ole oma ILF-i tiimi, et siis see on ka põhjus, et või noh, üks nendest põhjustest, et Soomes suure tõenäoliselt kardetakse seda, et selle Vahteraliiga tase lihtsalt langeb nagu nii tohutult ära seetõttu, et see ILF-i tiim sinna arvatavasti teine liiga kaob üldse ära ja esiliiga võib-olla jääb isegi vaevu alles. No just. Et jah, et kui siis võtta nagu täpselt Saksamaa, et Saksamaal on GFL, mis on ütleme top 2 liiga on ju. Ja see ei ole esimene Ülar. Ja siis lisaks sellele veel 7 ILF-i tiim, et siis jah, ma ütlen, jutustab päris hea loo sellest, et kui kõva see kultuur ikkagi Saksamaal on. Jep, ja siis ongi, vaata, see on ka hea näide, võib-olla saab ära rääkida selle, et miks nagu ILF-i, nagu Saksamaa vihkab ILF-i ja Saksase liiga föderatsioon, sest et eelmine aasta oli see case, et Saksaga rahvuskoondise peatreener siis läks töötama ILF-i mingi meeskond, ma ei mäleta, kas see oli Hamburg äkki või. Ja kohe päeva pealt vendlasti lahti oma rollist, sest et sa ei saa minna ILF-i peale tööle. Ja seal oli veel see ka tegelikult, et eelmine hooaeg ju, minu arust eelmise hooaja alguses või kunagi sõlmiti nagu kokkuleppe ILF-i ja GFL-i vahel. Et alla, et mängijad saaksid nagu suht sujuvalt nagu üle minna ühest liigast teise või saaksid mõlemat liiga korraga mängida ja treeneritel vist äkki sama. Ja oli küll. Ja siis, aga siis ütleme, ma ei tea, paar kuud hiljem see tuli lihtsalt paugust tuli ILF-i statement, et me oleme lõpetanud igasuguse koostöö GFL-iga. Ja siin ongi nagu, et üks asi, mis on Saksamaalt heidetakse ette, on see, et kuna ILF-il pole noorte süsteeme, vaata, GFL-is on vaata kohustuslik see, et sul peab olema vähemalt mingi 2 noorte meeskondi ka, vaata, mis siis tagab sulle kohaliku liiga nagu pikaajalise püsimajäämise. Jap, et ja siis, aga noh, GFL nüüd heidab ette, et võtad kõik meie head noored mängid ära, maksate neile rohkem, seda saate maksta, on ju. Aga samast mängi koha pealt, nagu see on alati hea, sul on rohkem optionid, see on rohkem, nagu sul on rohkem võimalusi vaata. Aga ma saan aru ka, miks GFL nagu pist selle koha pealt ja miks mõned teised riigid samamoodi, vaata nagu sa tõid Soome näite, on ka nagu usu mind, Rootsi ametlik see föderatsioon pani ju statementi, kui see Nordic announced, et nagu mingi päris negatiivse tooniga oli, kui ma eksin. Oli jah, et nagu see oli jah nagu üllatav, et nad oli nagu suur uudis, Taani ja Rootsi teevad koos tiimi ja siis Rootsi oli nagu midagi siin natukene ajasime jah. Jop. Ehk siis kõik head kohalikud lähevad vaata arvatavasti ILF-i on ju. No just. Sest et ILF-i reeglid on siuksed nagu ta on, aga kohe jõuame reeglite juurde ka. Siis ILF-i play-off'i süsteem on natukene siuke, et see on keerulisem, nagu ILF-is on fucking keeruline tiitlit võita, esiteks play-off'i saamine on raske. Sul on 4 divisioni, ainult divisioni võitja saab otse play-off'i ja siis ülejäänud, mis ta on siis 12 meeskonna vahel, ainult 2 meeskonda saavad wildcardina play-off'i, mis on nagu tegelikult jabur, saab 16 meeskonnas 6 ainult play-off'i. No see natukene meenutab jah seda vana kolledži süsteemi, kus ikkagi play-off'i saamine oli põhimõtteliselt juba tiitli võitmine. Jop. Põhimõtteliselt, et see ja tihtipeale on olnud ka niimoodi, et divisionid on lukus päris kiiresti juba ja siis see wildcardi reis on nagu olemas seal lõpus, aga see ka ei ole nii huvitav olnud. Jah, no siin ongi, ütleme eelmistel aastatel ka, noh kuna ELF on ikkagi üsna nagu lapsekingades veel on ju, siis noh võrreldes teiste suuremate liigadega siis noh praegu, kuna ei ole veel nagu leitud seda kuldset keskteed, kuidas nagu ütleme rahaliste asjade poole pealt teha ja niimoodi, siis noh mõnel tiimil lihtsalt on rohkem raha kui teisel ja parem ütleme rekruutimine, särgid-värgid, siis ütleme eelmistel hooaegadel on ikkagi üsna nagu kindel olnud see, et kes võidab mingi divisioni ja siis ongi, et ainukene nagu põnev asi ongi olnud vaadata seda, et kes selle wildcardi siis omakorda saab. Aga see aasta ma ütleks, et on nagu ikkagi põnevam, et noh, eriti just see, ütleme, Lääne division näiteks, et kui sul on Pariis ja Surge on seal koos näiteks ja
ja samamoodi Põhjadivision, kui sul on Storm ja Fire on seal koos, aga siis samas nagu Hamburgist räägitakse päris palju head antud hetkel, et siis on nagu päris huvitav. Jep. Ja noh, aga teine asi, mis nüüd tuleb päris selgelt näha, on see riikide erinevus ka vaata, nagu ma juba korduvalt olen rääkinud, siis Saksa meeskonnad on tihtipeale paremad ja noh, Tšehhi ja Ungari meeskonnad on päris halvad olnud siin viimased 2 aastat sellest ajast, kui need on tulnud, vaata. Workload läks tegelikult päris hästi esimene aastaga, siis võtsid ka sammu tagasi eelmine aasta kõik, aga noh, sellest saab ka natuke pärast rääkida. Just. Siis üks asi, mis me veel ütlemata, et siis finaal, korra mainisin, aga 7. september on siis see Stuttgartis on see finaal ja juba praegu saab osta sinna piletid ja värki ja seal on kõik odavam pilet, 45 €, et noh, ei ole ka täitsa okei pileti hind ja see on siis endzone'is, et päris nosebleed ei ole, et see ei ole hullu. Et see päris nagu NFL staadionil ei lähe. Just, ja aga jah, kui soovite endal rahakotti natukene rohkem tuulutada, siis saab VIP-pileteid soetada 400 € eest näiteks. Lebo, lähme vaatame ILF-i VIPina, lähme sinna kohe. Vaata, teil on ju, kas Workload on see, kus väljaku ääres saab selle väljaku ääres saab täitsa istuda mingi special seedid ju? Ma kahtlustan, et see on natukene sarnane teema nagu, ma ei tea, kes on käinud Tartu Ülikooli korvpallitiimi mängudel, siis neil on Lux Expressiga nagu mingi deal, ühesõnaga, et nad loosivad välja vist enne mängu 2 inimest, kes siis saavad minna siis sinna nagu nende Lux Expressi, mis on siis toolidele või? Jah, nagu nendele lounge'i toolidele, et siis näiteks meie Poola liiga mängul on ju mingi see saun ju. Tünn on pandud sinna ja tünnisaun ja siis vennad istuvad seal tünnisaunas, ootavad mängu. Jop. Et seal on nagu igasugused, nad teavad päris, kõige suurem erinevus on tegelikult ILF-i GFL-i vahel on see marketing ja see pool. Kui sa vaatad ILF-is on nagu see on väga heal tasemel ja GFL-is on non-existent peaaegu nagu. Ja esiteks on saksa keeles kõik, mis see muffiga niikuinii vaata. Et ILF teeb nagu väga head tööd sellega, kuidas nad marketivad ja turundavad seda endale üles ka. Et nagu sul on nagu põhimõtteliselt juba BFF-i laadne analüütiline süsteem on playerite ränkimiseks, siuksed asjad on olemas ja playeri statistikat, kõik on nagu jumala hästi olemas, et see on päris vinge sükke, nagu väga NFL-i laadnevad, mida nad üritavad olla, neil on mingisugused koostööd on olnud NFL-iga ja kas just täna announciti, et New Orleans Saints teeb Paris Musketeeriga teeb mingit koostööd. Ja see oli vist jah eile või kunagi, just. Jah, et kuna Jack Del Rio, legendaarne NFL-i coach on ju Pariisi peatreener praegu, et siis sealt kindlasti tulid connection'id kohe sisse ka. Ja eelmine aasta ju Joe Thomas oli ju selle Munich Ravensi ründeliini coach. Täpselt. Hall of Fame tackle. Täpselt. Lebo. Siis, nüüd üks suuremaid erinevusi, mis 2 liiga vahel on siis reeglid. Ja alustame sellest importide reeglist, sest et see on siuke, millest on vaja natuke rohkem arutada. Et import on siis mängija, kes ei ole siis kohalikust riigist pärit. Et ütleme, seal on erandeid, aga las ta praegu olla. Siis GFL-is on üpris lihtne on see, et igas meeskonnas võib olla kuni 6 ameeriklast, aga väljakul võib korraga olla ainult 2 tükki. Ja igal ameeriklasel on suur A-täht kiivri peale, siis ka õla peale on õmmeldud A-täht särgi peale, et kõik teavad, kes on ameeriklased. Ja eesmärk on see, et sa paganema ei ostaks meeskonda kokku Ameerikast. Vaata. Ilmselgelt Ameerikas on tase suurem, vaata, et siis et kohalik talent saaks ka mängida. Ja siis ülejäänud importidel ei ole limiiti ja teine asi, mis peab ära ütlema ka, et kui sul on teine pass, kui sul on 2 passi, siis sa võid ise valida, kumma passiga sa lähed GFL-i. Eks kui sul on ameeriklane, kellel on Itaalia pass, ta võib tulla GFL-i kui jutumärkides itaallane. Kui tegelikult on puhas ameeriklane, ta on Ameerikas üles kasvanud kõik asjad, aga tal lihtsalt tänu vanavanematele on näiteks pass, Itaalia pass on ju olemas. Et see on see loophole, mida GFL kasutab ja ma võin etteruttavalt öelda, et meie meeskonnas näiteks 11 starteris 8 on ameeriklased kaitses näiteks. Nagu mis on nagu fucking jabur. Nagu, ja siis 2-1 olen mina, kes on USA's kolledžis mänginud ja teine corner on ka mängis Division 1 kolledžis. Ja siis nose tackle on meil kohalik sakslane. Nagu see näitab ära, mis kuradi loophole'id seal on, aga noh, reeglid on reeglid, siis kes neid ei kasuta, siis jäävad maha, vaata ja sellepärast kõik vihkavad ka meid tegelikult potstamist, sest et me kasutame neid reegleid siin ikka päris niimoodi ära nagu võib, noh. Ja sa leiad neid kuradi dual passporti, meil leidsime mingi usaka, kellel on Poola passport. Tal pole törn aimagi põhimõtteliselt ja saime ta siia ründeliini nagu poolakas. Näiteks neid.
et see, et nagu sellepärast GFL on nagu räigelt oleneb sellest, kui hästi sa rekruutida oskad, sest et sa leiad küll neid dual passport'e ja noh, kui sul on ameeriklasi, noh seda üldjuhul parem, tihtipeale ameeriklane ei tähenda, et see on parem ka mängi ka tegelikult. Aga ILF, Ott, tahad sa rääkida ILF-i importi? Jaa, ILF-is on natukene teistmoodi, ILF-is on siis eraldi, sul on siis Ameerika impordid, Euroopa impordid ja siis on siis homegrown ja local player'id. Ameerika importidel on siis selline reegel, et neid tohib sul olla tiimis 4 ja 2 tükki tohivad olla korraga väljakul. Reeglina siis valitakse nad niimoodi, et 2 tükki ründes, 2 tükki kaitses. Ja üldiselt pannakse nad erinevatele positsioonidele. Ja no quarterback on nüüd tavaline, see on GFL-is sama ILF-is ka, et aga väga raske mitte ameeriklasest quarterbacki võita. Just, et minu arust see aasta äkki vist Köln on ainukene tiim, kellel on mitte ameeriklasest mängujuht kusjuures. Julged poisid. Julged poisid jah, aga ega neil väga midagi kaotada ka ei ole. Ja tõsi, ega ei ole jah. Ja meil ka vist, kui ma Ravens, Spiders, Straubing on vist ainuke, kes on GFL-is kohalikuga. No võt. Aga ja siis, ja Ameerika impordiks siis loetakse, või noh, üldse A impordiks loetakse siis kõikidest riikidest pärit mängijaid, kus on siis reaalselt töötav kolledži jalkasüsteem, et see on siis sealhulgas siis ka näiteks Kanada ja Mehhiko ja näiteks ka Jaapan. Siis, ja siis siin on ka just see nage, et kui sa alustad mängimist Ameerikas, sa oled Ameerikas seal. Näiteks kui mina poleks mänginud 1 aastat enne, kui ma läksin keskkooli USA, ma loeks kui ameeriklane. Täpselt nii. Et jah, see on võib-olla siin oluline ka enne võib-olla veel ära mainida, kui ma edasi seletan, et sind loetakse selle siis selleks nii-öelda sellest rahvusest mängijaks, kus sa esimest korda nagu alustasid ametlikult Ameerika jalgpalli mängimist. Tehniliselt ju, Ott, sa mängisid Eestis enne, mängisid Balti liigat. Mängisin. Sul on korras. Teoreetiliselt ma alustasin Soomes mängimist, aga noh, selle Eesti meeskonna alla, kui me mängisime Soome meistri liigat või selles teises divisionis. Just, see on hea point. Aga samas see oli Eesti tiim. Täpselt, ma arvan, ja pluss on mingi kuradi muda liiga nii nagu. No just. Näiteks eelmine aasta Worklow, see Gennady Adams, ta mängis minuga 2 aastat tagasi running back, kes on puhas venelane, aga ta oli 4-aastaselt kolis USA. Nad kuskilt nihverdasid Venemaalt mingid paberid, et ta alustas mängimist Venemaal. Seda on ka siin, ütleme, noh, et ütleme, kui on küsitud, et kuule, kas kuidagi ei saa niimoodi ära nihverdada, et ütleme, et näed, see vend mängis Eestis või midagi või? Et kuna kõik teavad, et Eestis väga sükest nagu reaalselt töötavat ametlikuna. Ja föderatsiooni pole. No just, et siis on nagu, sükseks skeemitamiseks on üsna palju võimalust. Jop. Aga siis edasi on siis e-impordid. Siis need on siis eurooplased ja neid tohib olla tiimis siis 6. Aga selle koha pealt, et mitu neid korraga väljakul tohib olla, sellist siis kitsendust nii-öelda ei ole. Alguses, kusjuures seda on, ütleme seda e-importide hulka on ka võetud järjest vähemaks, kusjuures, et siis alguses oli 2021. aastal oli siis 10 e-importi, 2022. aastal siis 8 ja siis alates 2023. aastast on olnud 6. Ja nad tahtsid, mingi aeg oli jutt, nad tahtsid 4 peale selle tõmmata. Jah, no võt. Ja peale keeruliseks talendiga, sellepärast talendi vahe veel suuremaks. Ma just tahaks ka võib-olla nagu siinkohal, see on oma ette nagu süke arutelu, ütleme, et kui mitu importi nagu võiks või peaks nagu lubama ühte tiimi ja nii edasi ja mitu neid korraga väljakul tohiks olla, ja omakorda see on veel erinev minu meelest, et kas sa mängid täpselt Saksa riiklikult liigat või sa mängid üle Euroopalist sükest nagu superliigat, et see on omaette jutt teiseks korraks võib-olla. Sellest saab arutada. See on süke, kus sa teed nagu pubis kuradi ma õlle taga räägid, sest pidi kuradi 2 tundi. Just. Aga siis, ja e-importide alla siis lähevad ka
ütleme eurooplased, kes on siis pärit riikidest, kus ei ole kolledži süsteemi, ehk siis näiteks Austraalia ja Uus-Meremaa mängijad on ka siis, lähevad eurooplastena kirja. Ja siis viimaks. Näljakas on küll, no see on nagu Eurovisioon. Austraalia on ka Eurovisioon. Ja, nagu Eurovisioon ju. Aga siis viimaks, ütleme, kõige, ELF-is ma arvan antud hetkel kõige olulisem mängijate grupp on siis homegrownid ja localid. Homegrownid on siis mängijad, kes on siis selle riigi kodanikud, kus siis tiim on. Aga, siin on nüüd väike aga, ongi siis see, et viimastel aastatel on, või ongi võib-olla äkki ainult viimase aasta teema, siis antud riikidele või tiimidele, kellel on nõrgem see homegrowni nagu tase, on siis antud lisaks riike juurde, et liiga taset ühtlustada. Et näiteks seesama siis Poola tiim, kus mina mängin, sai endale lisaks siis Ukrainal ja Balti riigid. Mis tõttu siis, nagu ma enne ütlesin, siis eestlastel on oluliselt lihtsam siseneda nüüd ELF-i, kui seda oli varem. Siis Pro Lionsile tuli lisaks Slovakkia, Ungari tiimile tuli lisaks Rumeenia ja Serbia, Taani tiimil siis, või Taani/Rootsi tiimil on siis Rootsi ikkagi ka. Šveitsi tiimile tuli siis läänepoolsed Põhja-Itaalia alad ja Austriale tulid siis idapoolsed Põhja-Itaalia alad, et seal. Kus see joon tõmmati huvitav nagu, kus seal siit kriipsu ma arvan, seda tehti nagu traditsioonilise eurooplase kombel, et seal võeti lihtsalt joonlaud ja tõmmati kõmm. Et jah, see oli miks see Itaaliaga ära jagati, oli siis see, et tegelikult oli siis ka Milanos tiim, aga see ka minu teada rahalistel põhjustel jättis tegutsemise sinna paika, ELF-is vähemalt. Kes tuleb tagasi? Ma sain ka aru niimoodi, et neil on ka plaan tagasi tulla, et jah, loodame. Aga siis, kuna Itaaliast ikkagi omajagu nagu seda talenti oli, siis see jaotati ka nagu ELF-i peale laiali. Omaette küsimus on see, et kas nüüd Vienna Vikingsile anda juurde parimad itaallased, kas see on nagu päriselt mõistlik idee, on omaette küsimus. Tõsi. Aga selles igatepidi see reegel oli see, millest on juba ammu räägitud ka, et nagu sa pead andma meeskondadele, kellel ei ole, nagu sa ütlesid ka, nagu talendi pool ei ole nii suur selles riigis, vaat sul ei ole lihtsalt nii palju valikuid seal, siis nüüd sa saad võtta neid parimaid mängijaid ka teistest riikides. Nagu siin on üks asi on veel, kui nad oleks Soome andnud ka sinna Kopenhaageni meeskonnale, fuck, see meeskond oleks no see oleks ikka väga kole, jah. See oleks ikka väga kole. Et ma usun, et kui siin veel, kui ma ideaalis oleks teinud, siis ma oleks võib-olla teinud pigem niimoodi, et Taani ja Norra teeksid koos tiimi võib-olla. Ja Rootsi ja Soome teeksid koos tiimi, et vaat see Rootsi ja Soome tiim oleks ikka nagu eriti pull olnud, ma arvan. Ja rootslased, soomlased ei saa kõige paremini omavahel läbi, kus sulle see probleem. See on jah oma ette probleem. Soomes mängid, siis nad väga hästi ei saa. No ega nad jah, see on nagu siuke Eesti ja Läti teema, vaata, et ja, täpselt. Okei, oled küll naaber, aga ma ei tea. Aga ikka sul kuuletis 6 varmast. Just. Aga ja siis lisaks siis nendele homegrownidele, võib-olla kui keegi on varem siis ELF-iga nagu tutvust teinud, siis olete võib-olla kuulnud, et on ka siuksed asjad nagu local player'id. Local player'id on siis põhimõtteliselt selle sama tiimi nagu linnas või isegi noortesüsteemis nagu üles kasvanud mängijad, aga neid kuidagi moodi ei eristata homegrownidel, et need on põhimõtteliselt täpselt samad asjad. Siin on eelmine aasta oli Barcelonas selle ühe mängiga hull draama, sest et ta läks, kuna Barcelona lõpetas hooaja keskel ära, ta tahtis minna Madridi mängima, aga kuna tema defineeriti kui homegrownina, siis ta ei saanud minna, kuigi tema arvates ta oli local player. See oli nagu räige rabbit hole ja ma ei saanud ka sellest austada aru, mis see täpselt on. See oli jah veider. See eesmärk on see,
ja see eesmärk on see, et vaata, kuna Saksamaal on 7 meeskonda, et siis nagu saab, need meeskonnad pigem vist võtaks nagu enda local area'st, ma eeldan, et see on see nagu eesmärk rohkem. Jah, just. Et nagu Poolal pole vahet, vaata, sest Poolal on kuradi üks meeskond ILF-is, vaata, et selles ei ole nagu hullu. Täpselt. Aga siis üks teine erinevus on ka, millest nagu GFL ja ILF erinevad on see, et nagu GFL-is pole salary cap'i. Nii palju, kui sul meeskond raha on, nii palju nad saavad mängid sisse osta, nagu ma ütlesin, importidel pole ka limiit, et sa võid sisse osta nii palju mängid, kui sa tahad. Aga sellel on oma negatiivse küljed ka, et nagu alati sa talenti ei ole alati kõige parem asi, nagu eriti kui sa oled Ameerika jalgpallis, mis on ultimate meeskonna sport, vaata. Aga GFL-is ei ole limiiti. Aga ILF-is on sul salary cap tegelikult olemas, on ju? Jah, nüüd ametlikult on olemas. Kas seda nüüd ka päriselt, ütleme, kehtestatakse? Jah. Küsitav. Sest et kui ma rääkisin Workload GM-iga sügisel, siis ta tõi mulle näiteks selle Jadrian Clark läks on ju Nordixisse. Just. Ta väidetavalt, et kas ta tahtis ise tulla Poolasse või Poola tahtis rekruutida ja siis GM ütles ka, et nagu see rahanumber, mis ta küsis, ütles, nagu see on igatepidi üle sellest salary cap'ist nagu, siis ilmselgelt Ryan Fire maksis talle juba rohkem ja siis Nordic Storm, kuhu ta läks, maksab talle rohkem kui tegelikult. No ma usun jah, et Taani tiimil, ütleme, papiga puudust ei ole. Jah. Täpselt, et nagu paberi peal on see, ILF on see, et ta on fully professional, kõik peaksid raha saama, miinimum on mis 100 euri kuus, aga ma ei tea, kas see on mingi eelmise aasta infoga tegelikult, aga raha, selles suhtes on ju. Siis sul on nagu erinevad nagu kategooriad, et kõige esimene kategooria on kuni 3000 eurot kuus on nagu see maksimum, mis sa võid maksta. Kinnitan. Ja, ei ole tõsi. Jah, see ei ole tõsi. Siis teine kategooria on siis, kuhu lähevad sisse ka e-impordid ja homegrownid on siis kuni 1500 euri kuus. Ei ole ka tõsi. Ja siis ja viimane on siis see local/homegrowns, kes on see miinimum, on siis 100 kuni 500 euri, mis iganes. Ja ma arvan, see ei ole ka tõsi. Ütleme, et see on see sektsioon, mis vastab kõige rohkem tõele. Need eelmised 2 sektsiooni on üsna siuksed meelevaldsed numbrid. Jop, aga lisaks sellele iga üks mõlemas liigas sa saab kaubelda endale, mis sul tavaliselt on. Okei, toome näiteks, ma toon enda kontrakti, ärme rahast räägi, see ei ole oluline, aga põhimõtteliselt peale kõik tahavad teada üle. Ja ma tean, et kõik tahavad teada, aga ma ei pea seda rääkima praegu. Hoiame, tiisime, hooaja lõpuni tiisime, Siis lisaks sellele on mul elamine tasuta on ja public transport on tasuta, mul on see German ticket, kui ma võin ükskõik kust kuradi kohta Saksamaal minna tasuta, siis mis mul veel on, see merch on kõik tasuta, siis mul on need paganama, mis see, varustus on tasuta on ja üks asi, gym ja rohkem ei ole. Suur asi, mida Saksamaal ei ole, vähemalt meie meeskonnas on toit, sest et meil on üle 30 impordi ja nad ei saa, ma teavad pankrotti, kui peaks kõigile Ameerika jalgpallist raha toitu ka enne. Ja Ott, sul on ka leping, mis sul selle lisaks palganumbri? Mul samamoodi üsna palju on sama, mis sul transport tasuta, elamine tasuta, mul on siis söök ka tasuta näiteks. On see hea ka muidu või? Ma olen kuulnud nagu kaheldi, see meal prepitud, mis teil on. Kuule, see on süke hit and miss, ütleme niimoodi. Ütleme 75% ajast on nagu päris süke okei, on ju. Sööd ära, on ju, ega ta mingi tohutu sul mingi gurmee värk ei ole. Gurmee pole, on ju. Aga ei, selles mõttes kannatab ilusti ära. Okay. Ja siis, aga 25% ajast on küll see, et vaatad peale, paned kohe kõrvale ära. Aga jah, ja treeningtingimused ja varustus on ka tasuta, et selle koha pealt on nagu hästi. Ja siis lisaks meil on, teil on samamoodi, meil on erinevad mingid tiim-evendid, meil on erinevad sponsori-evendid, kus saab nagu tasuta toidud, tasuta peod, siuksed asjad on meil sees ka olemas. Meil on eriti lahe asi. Meil on niimoodi, et meie peasponsor on siis Poola üks nagu kõige suuremaid vorstitootjaid. Okei. Ja põhimõtteliselt nagu mõtte poolest on põhimõtteliselt sama asi, nagu on Eestis on Max ja Moritz, on ju. Ja saad aru, nagu kui ma tulin siia, mind toodi siis minu korterisse kohale
siis mind korteris ootas, saad aru, kui te mõtlete nagu kui te mõtlete, lähete poodi, ostate endale nagu selle, mis ta on, Max ja Moritz mingi, ma ei tea, kabanossi vorstid, on ju. Mulle toodi nagu 2 kasti vorsti lihtsalt. Öeldi jaa, kingitus peasponsorilt. Signing bonus. Ebareaalne. Noh niimoodi, et see on veel see, et nagu ei ole see, et okei, mul sai otsa, et nüüd ongi pekkis, nüüd ma pean poodi minema. Sa lähed lihtsalt office'isse ja ütled, tere, mul sai vorst otsa. Ja nad annavad selle vorsti lihtsalt juurde. Okay, that sounds like a paradise. Ei, nagu ongi see, et kui sulle nagu maitsevad need vorstid, nagu siis sa võid ennast, no sa oledki nagu ise full vorst lihtsalt peale seda, kui sa nagu selle kasti ära sööd, noh. Mul on ikka tubli siuke, no mul on võib-olla 10 sellest kastist söödud praegu selle esimese kuu aja jooksul. Kui sa koju lähed vahepeal, võtad kurdi kott ja vorsti täis. Ei, ongi see, et noh, ma ütlesin sõpradele ka, et kuulge, kui külla tulete, et siis ma panen teile väikse nagu kingituse kaasa, vaata, et vähemalt ei lähe koju teil, ei lähe kõht tühjaks, vaata. Ja meil on üks, tulid meile eelmise aasta playoff'is tulid sponsoriks ja see aasta nüüd suuremad sponsorid, fucking rummi firma. Me peale tööma Paul eelmine aasta, meil oli kast rummi lihtsalt nagu seal locker room'is, what the fuck? Ei, see on see ei ole hea. Ei, see on nagu, see profispordi juures on nagu see suht pull tegelikult, vaata, et nagu need sponsorid on sul, võivad olla nagu täiesti mingid X-sponsorid, vaata eriti, ütleme, noh, vaata, kui sul on jalgpall, Euroopa jalgpall, või sul on korvpall või mingi sükke asi, noh, siis sa saad võib-olla nagu, noh, Eestis ka võib-olla mitte, on ju, sa ei saa väga palju valida seda, et kelle sa selle sponsoriks võtad. Noh, suuremates riikides see küll, on ju. Aga noh, Ameerika jalgpall on veel nagu eriti sükke spordiala, kus sa nagu, noh, otsid tikutulega seda raha taga, on ju. Siis ongi see, et kui sul lõpuks tulebki, ma ei tea, noh, täpselt mingi rummifirma, on ju. Siis äkki nagu... Mingi lambine ka veel, ma pole kunagi näinudki sellist. Jah, et oleks nüüd Bacardi või keegi süke, vaata. Aga ei, see on mingi täiesti X-firma, on ju. Aga no raha on raha, on ju. No täpselt. Ja kui ma ei eksi, on andsin meile 5-kohalise numbri selleks. Oi jumal. Nagu... What the fuck, on ju? Et see on nagu lihtsalt see nagu räigelt lahega ja no ma loodan, neid tuleb siin suve jooksul ka, et nagu kui nüüd lahedaid lugusid tuleb ka, mis me teeme, see on, ma mõistan jumal naljakas nagu lihtsalt. Ei no, meil on KFC näiteks, on sponsor. Oh jah, tere. Ja... See on väga halb ju. Saate tasuta mingi osa või? Ma ei ole veel päris täpselt aru saanud, mis me nagu selles stiilis saame, aga noh, mul käis sõber käis üks päev just siis sponsorvideot filmimas. Ja nad ütlesid, jah, reaalselt, ta ütleski, et jah, me istusime lihtsalt 2 tundi ja sõime kana. Freaking paradise. Noh, kuna ta wide receiver ka, siis ma ütlesin ka, et noh, et okei, et siis ilmselt running backiks ära nüüd poole hooaja peal. Tight endiks. Jah, et see on nagu räigelt, see on üks asi, mis tuli mulle ka üllatusena ausalt öeldes, kui ma tulin siia nagu nii-öelda jutumärkides profisport, jah, see on professionaalne ja kõik see, aga jah, see ei ole nagu selles mingi võrreldes nagu meistriliigadega ja värki, kuigi noh, mitte Eesti tasemel, vaid nagu üle maailma vaata, selles suhtes. Just. Siis paar erinevust veel, mis on mängureeglid, siis GFL-is me mängime kolledži reeglite järgi ja nagu suurem osa Euroopa liigas ja neil on see kolledži modifitseeritud reeglid, ehk siis üks jalg on catch, vaata näiteks püüdjatele siuksed reeglid. Siis ILF on rohkem NFL-i pool ja lisaks neile siis ILF oli tegelikult enne NFL-i, kui need kasutasid seda uut NFL-i kick-offi reeglit, isegi enne NFL-i ise ja üks lahe asi, mis ILF-il on instant replay. Nagu mis on räigelt sõge asi tegelikult, et see asi olemas on. Ja live broadcastidel minu meelest on teil ka first downi markerid marker olemas. Jah, on olemas. Et, see näeb nagu kordades parem välja. Jah, noh, eks ta ole veel ka jälle noh, süke, et vahepeal ütleme, kui mängija, kellel on võib-olla näiteks roheline vorm seljas, siis ta korraks muutub kollaseks ja nii edasi.
Jah. et see, eks Jah. seal ole veel selle See ei ole ideaalne. overlay'ga nagu mingid probleemid, aga noh, ma usun, et see lahendatakse varsti ära, et aga jah, ütleme, et ma ei taha nüüd siin tohutult ILF-i omalt poolt kiita, on ju, aga et kui sa vaatad ILF-i mänge võrreldes GFL-i mängudega, siis nad jätavad oluliselt siukse kvaliteetsema ja NFL-i professionaalsema mulje. Ja pluss inglise keeles on fucking see päris asi. Jah, kommentaarid on jah inglise keeles. Jep. Ja noh, see näeb välja ka rohkem nagu NFL, seda nad tahavadki teha, et rohkem nagu promoda nagu selle poole, mis on nagu minu meelest väga hea asi on ju. Aga lähme siis liigade juurde ise edasi. Kui me räägime, alustame GFL-ist, kui me räägime nagu parimatest meeskondadest, siis meil on GFL-is räige erinevus lõuna ja põhja konverentsil. Schwäbische Unicorns on ainuke hea meeskond, kes on lõunas tegelikult. Iga aasta vanasti oli ka Munich Cowboys, aga niipea kui ILF tuli, siis Munich Cowboys ei olnud, nad kaotasid talendi vaata Munich Ravensisse. Ja Stuttgart Surge'i ka vaata hästi palju. Et nüüd on nagu, Saksamaal on ajalooliselt olnud see probleem, et nagu põhja konverentsi meeskond domineerivad nagu New York Lions, Dresden Monarchs on ju, ja siis vanasti isegi Düsseldorf Panthers on ju, aga noh, nüüd on Düsseldorfi asemel Potsdam Royals on ju, meil on 3 meeskonda põhjas ja lõunas on siis Schwäbische Unicorns, kes on vaikselt allapoole langemas päris korralikult, et nad kaotsid oma peatreeneri just Stuttgart Surge'i Newmani, kes on nagu väga legendaarne peatreener. Aga see oli paar aastat tagasi, jah? Jah, see oli juba paar aastat tagasi, jah. Et peale seda ausalt öeldes on see langenud, see oli ikka oma jagu tegelikult Schwäbische. Aga jah, kui me räägime nagu headest meeskondadest, siis sul on Potsdam Royals, Dresden Monarchs ja New York Lions ja Schwäbische Unicorns on 4 meeskonda, kes suure tõenäosusega lähevad selle tiitli peale see aasta. Paar sükest nagu under the radar on nagu Hildesheim Invaders on päris hea meeskonna kokku pannud ja Berlin Rebels on kõik päris korralikult raha loopinud laiali, aga noh, nad on alati, nende quarterback on see, kes oli 2 aastat tagasi, ei olnud väga hea quarterback. Eks me näe, kui hästi nad tegelikult mängivad. Et need on siuksed nimed, kellel nagu silma peal hoida, aga noh, Dresden ja Potsdam on need praegu need pre-season favorite'id, kes finaalis mängivad ka, aga noh. Aga see on suht nii olnud viimased paar aastat ju. Jab. Dresden võitis 21 tiitli oma esimese tiitli lõpuks, 22 võitis Schwäbische siis Potsdamit finaalis on ja siis 23-24 on siis Potsdam võitnud ja enne seda ju, enne Covidit võitis New York Lions võitis oma viimase tiitli 2019, 2020 oli canceldatud tänu sellele Covidi asjale, et need meeskonnad on olnud seal tippus ja noh, nendel on ka ühed suuremad, nagu me rääkisime salary cap'i, noh jah, tegelikult ei ole ka kummaski liigas otseselt ei ole salary cap'i, aga need on meeskonnad, kellel on kõige rohkem ressurssi, aga tegelikult on, see on hästi naljakas. Kõik nagu heidavad Potsdamile ette, et teil on nii palju importe, te üldse ei arenda kohalikku jalkat ja mis iganes on ja, aga meie budget on vist nendest 4 meeskonnast kõige väiksem. See rekruutimine, mis nad siin teevad, on päris söge, et kus nad leiavad, kuidas nad leiavad need mängid on söge, nagu kus sa leiad neid dual passport'e, nagu see on jõhker. Et sellepärast nüüd Dresden see aasta näiteks, Dresden on hakanud kohalikudele mängijatele maksma näiteks, mida Potsdam on teinud algusest saadik, nagu parimatele sakslastele samamoodi maksavad, vaata. Aga Dresdenil on alati see, et sa kohalikud saate mängida, siis sa mängid Dresdeni eest. Ja siis maksad importidele ainult, vaata, või ameeriklastele, sorry. Ja aga nüüd see aasta Dresdenis on ka rohkem motivatsiooni, sest noh, finaal on ka kodus on ja New York Lions on samamoodi ajalooliselt teinud, sest et New Yorkeris oli see tippaegadel, see 2010 keskel. Neil oli igale impordile auto, neil oli igale impordile tasuta toit ja neil oli üle 20 impordi. Mul mängis üks tiimikaaslane ka eelmine aasta siis New Yorkeris ja ütles, et neil oli ka auto. Jap, nüüd mul oli ka paar tükki seal, nüüd neil oli vähem autos, aga vanasti oli reaalselt niimoodi, et igal ühel oli oma auto nagu söge lihtsalt nagu kuradi mis ressursid sealt läbi käisid. See on söge, jah. Jap. Aga noh, need on siis need põhimeeskonnad ja kes siis arvatavasti lähevad selle viimase, lähevad selle tiitli peale, et noh, tahes-tahtmata, kuna sul on vaata liiga, kus sul ei ole limiteeritud rahaliselt vaata, siis on ikkagi need meeskonnad rohkem ressurssi tihti peale võidavad, aga näiteks viimase 2 aastat pole võitnud meeskond, kellel on kõige suurem budget. Potsdam Royals, meil pole olnud kõige suurem budget nagu. Eelmine aasta oli jumala perses ka veel nagu hooaja keskel Linn ütles, et ei, me ei maksa enam teile. Linn ma maksis 6 kohalise summa neile. Potsdam oli arvestanud 6 kohalise summa, aga Potsdami linna käes siis. Ja siis Linn on nende pankrotis, et ütlesid eelmine hooaja keskel, ei, me ei maksa sulle seda raha. Siis vahepeal läks jumala perse see rahaliselt, aga kuidagi nad kuskilt selle raha välja võlusid lõppude lõpuks ja noh, tuli koju see tiitel.
aga lähme siis ILF-i poole peale. Ott, kes on siis need suuremad favoriidid hetkel, kui me vaatame pre-season? No ma tahaks öelda, et suurimad favoriidid suure tõenäosusega on siis Vienna Vikings, siis idakonverentsist, siis Paris Musketeers läänekonverentsist, Stuttgart Surge samamoodi läänekonverentsist. See on nüüd hot take, Nordic Stormi ma arvan, et ma ei loe favoriidiks. Ma arvan, ma isiklikult arvan, et me teeme Nordic Stormile vähemalt ühe korra ära. Te mängite kohe week 2 nendega? Week 2 nendega kodus, jah. Jah, kodus, jah. Siis ma kardan, et Ryan Fire ei ole ka see aasta favoriit. Aga see... Nad kaotasid päris palju, nad kaotasid oma quarterbacki ja jooksja, kes eelmine aasta oli seal. Ja offensive koordinaatori ka just ju. Nimelt. Ja Weingartner just ka nimelt. Ja, aga siis jah, viimaseks favoriidiks ma loeks ilmselt Madrid Bravose ka, kes siis suurema, ütleme, see tegid ühe selle off-seasoni kõige suurema siis signimise, kui nad sõlmisid siis lepingu endise NFL-i mängujuhiga, Reed Sainetiga. Kes on päris pikalt olnud NFL-is nagu back-up'ina ja värgina ja siis kevade liiga. Just, et kes reaalselt mängis või kes reaalselt oli nagu siis 56 mehe rosteris. Et see on jah, ja kui me räägime, vaata, nendest Vienna Vikings on stacked olnud, neil on päris palju soomlasi seal sisse toonud, neil on Reese Horn receiveri peal on staar olnud siin liigas, Ben Holmes quarterbackina tuli tagasi, kes oli eelmine aasta samamoodi. Ja Kari Pajarinen, ta mängis 22 aasta potstamise, siis ta läks sellest 23-24 ja mänginud nüüd Viennas 2 aastat järjest. Ja tal oli see fucking huge fumble eelmine aasta finaalis. Korrati Soome pojad. et Vienna on alati stacked olnud ja Austria on hea kohalik talent ka vaata. Austrial on tohutult hea kohalik talent. Ma ütleks, et Vienna on võib-olla kuidagi moodi suutnud kokku panna või kuidagi jah, Austrial on, ma julgeks öelda, et eriti näiteks püüdjate positsiooni pealt ma võin küll öelda seda, et neil on nagu ma ei usu, et neil järgmise 10 aasta jooksul ka tuleb nagu nii hea talendipool, nagu neil praegu on näiteks püüdja positsiooni peal. Kohalikud jah. Et see, mis näiteks, no ja sa paned sinna veel lisaks siis Reese Horn, kes on siis ka üks suuremaid superstaare nagu terves liigas püüdja positsiooni peal. Et siis see on jah, päris nagu huvitav saab olema vaadata seda, mida hakkab Viin siis oma passing offensiga tegema, et see tuleb tõesti väga põnev. Jep, ja siis näiteks Pariisist rääkides, siis nagu ma enne mainisin, Jack Del Rio, kes oli NFL-is mitu korda peatreener olnud, on siis Pariisi peatreener nüüd ja Pariisi läks ka siis meie vana quarterback Potsdamist, Jalen Henderson, kes oli siis tõi 2 tiitlit meile ja lisaks sellele, kusjuures eestlastele tuttav John Booker on seal, GM ja O-line coach'ina, kes oli Vaasa Royals peatreener siin aastatel, kui me Tartu poistega käisime seal mängimas Soomes ja isegi John on käinud 2 korda Eestis kämpi tegemas, kui tõsi ka või? Ma ei mäleta. Mida muffi. Ma tutvusin Johniga ühes siis, see oli Euroopa noorte All-Stari kämbis. Tema siis vastutas ründeliini eest, aga ta oli siis, kuna meie nagu see kämp lõppes siis 3. päeval reaalse nagu scrimmage'iga, siis tema oli minu tiimi peatreener ja temaga ma tegelikult ka rääkisin Pariisi minemisest natukene. Okei. Jah, et nagu räigelt chill vend on, nagu räigelt chill coach. Ja, nagu räigelt vinge minu meelest ka. Ja nad on ka ühed favoriidid, mul on veel paar meeskonnakaaslast vana on seal Pariisis olnud ja mis oli naljakas. Me rääkisime just Jaleniga eelmine nädalavahetus, kui meil media day oli, siis Jalen helistas
ühele meie omadele, siis me rääkisime ka taga. Esimene asi, mis Jalen ütles, kurat, need Pariisi naised on ikka koledad, noh. Nii või? See oli esimene asi, mis ta aga noh, ütleme nii, et tal oli päris lõpus või päris huvitav siin Potsdamis ja Berliini kandis nende tüdrukutega. Elas endal elu põnevaks võib öelda selle kohta. Ja ütleme nii jah, et nüüd on nõnda, et igale uuele Ameerika impordil võib igaks juks ütlema, et võib-olla tahad enne üle küsida, kas nagu Jalen Hendersonist läbi käinud. See on see jalgpalluri või eriti mängujuhi sündroom, vaata. Jop. Täpselt. Siis Stuttgart Surge'ist rääkisime, seal on siis peatreener Jordan Newman, kes ehitas selle Schwäbischal Unicornsi nagu viimase sammu nagu selleks nagu absoluutseks eliitmeeskonnaks. Et ta on siis Stuttgartis olnud ja Jakob Johnson ju, sakslane, kes on siis NFL-is mängis pikalt, fullback on siis ka üks co-owner, mis on tegelikult päris tavaline asi siin ILF-is, nad üritavad tuua neid NFL-i mängid nagu co-ownerit. Just, ja mis omakorda veel Jordan Newmani kohta ja Stuttgart Surge'i kohta on nagu huvitav oli see, et Stuttgart tegelikult esimesel 2 aastal, kui nad olid liigas, nad võitsid äkki 2 aasta peale minu arust äkki 1 mängu või? Jop. Ja 3. aastal sõlmisid siis lepingu uue peatreeneriga Jordan Newmaniga ja järgmine aasta nad olid finaalis. Jop, ehk siis sa tahad rääkida nagu coaching efektist. Just, et loomulikult ilmselt seal tuli ka mingeid rahasid ja asju ka ilmselt juurde ja nii edasi, aga ikkagi kui sul on nagu okei, sulle antakse paremad vahendid ka, aga et kui sa coach'id tiimi, mis põhimõtteliselt ikkagi, või sa võtad need samad vahendid ja sa teed ühe võidu tiimist, teed järsku nagu finaali tiimi, siis see ka nagu räägib üsna palju nagu sellest, kui hea ja edukas treener sa oled. Täpselt, siis Madrid Bravos on ka siis üks favoriit Hispaania meeskond, kuna nüüd vaata Barcelonale langes ka ära, siis nad saavad kõik Hispaania talendi endale vaata ja mul tegelikult 2 ründeliinist sõpra, kes mängisid Potsdamis siin varasemalt, läksid sinna, et nad kasutasid selle hästi naljakas, me rääkisime talvel ka nendega, et kurat, Madrid kasutab kõik impordid kuradi ründeliin endale ära ja ründe poolele, et kaitse on kõik kohalik põhimõtteliselt ja ameeriklased, et see on siuke huvitav vaadata ja kaitseliinis näiteks ja Jaago oma kuradi pass rush pari 2 aastat tagasi on seal üks põhitegijaid ja neil on ju see Alejandro, kes oli 2 aastat tagasi või 3 aastat tagasi säkkides vist liiga peale teine Kyle Kitchensi taga ka, et nagu räige säkkmas. Ja seal on veel see ka üks minu sõber Pablo Arreia, kes on siis safety, kes oli minu arust eelmine aasta ka või ma ei mäleta, kas ta nüüd on 2 aastat mängid või eelmine aasta oli ta esimene aasta, aga igatahes ta oli Defensive Rookie of the Year nominee. Et jah, väga põnev, aga siin tuleb ära mainida seda, et Madridi siis minu arust kaitsekoordinaator lahkus ja nüüd on siis Ungari tiimi kaitsekoordinaator, nii et praegu me oleme üsna palju Madridi eelmise aasta teipi vaadanud. Okei. Et see ongi nagu, see on üks asi, mis saab, see on GFL-is ka, aga see ei ole nüüd nii palju, aga ILF-is on hästi palju mängijate liikumist toe keskel ja treenerite liikumist ka, et nagu ILF on hästi siuke cutthroat business selle koha pealt, kuna sul on e-import ainult 6 tükki vaata. Sul on tegelikult mängijaid, kes sinna panna on tegelikult päris palju vaata. Ja sellepärast seda liikumist, nii palju kui sa ei performi, nad suht cutthroat on ikkagi, tegelikult ma olen kuulnud nagu need stories'i päris jõhkralt, kus nad lasevad päris kiiresti lahti ka sovata, sest kui sa ei performi on ju. Aga oleneb jälle meeskonnast, oleneb situatsioonist, see kõik suhteline on ju, et osad meeskonnad on paremad, no näiteks Worklow eelmine aasta peale teist mäng või so quarterback oli MVP of the week, best player week 1 ja siis 2 nädala pärast lasti lahti vist. Jah, aga seal olid, ütleme, platsi välised teemad, ma sain aru, olid nagu põhilised, miks ta lahti lasti. Jep, seda küll, aga lihtsalt see liikumisest, see on nagu kohati kõrvalt vaatajana, see on nii jabur välja, kuidas nad teevad seda vaata. Aga Worklows oli muid probleemid ka peatreeneriga eelmine aasta. Just. Aga seal on veel see pull ka, et
mis ma enne võib-olla ei maininud või unustasin mainida, oli siis see, et kui sul mängija läheb siis injured reserve'i, et siis ta ei loe limiidi all, nagu ta ei lähe selle limiidi alla, et palju sul importe võib olla. täpselt, et see on siuke päris hea nagu NFL jälle, nagu NFL, sa saad nagu rosteriga mängida, et see on nagu lahe selle koha peal. Siis tegelikult Nordic Stormil on päris palju haipi on ju, sest Glenn Tonga parim Euroopa mängija võib-olla, Briti running back on ja Jerian Clark, kes olid siis quarterback, läksid siis eelmine aasta võtsid tiitli Ryan Fire'iga kahekesi ja nüüd nad läksid mõlemad Nordic Stormi, mis on nagu päris kõva paar, kuigi minu meelest Jadrian Clark ei ole minu meelest kõige, ta räägib mu meelest rohkem, kui ta on väärt, aga see on minu arvamus. Seda ma olen kuulnud ka teistelt liiga mängijatelt ja omakorda ma olen veel kuulnud ka seda, et ka Glenn ei ole tegelikult, et miks Glenn ja Jadriani nii suur edu Ryan Fire'is saatis oli ikkagi suuremalt jaolt see ründeliin, mis oli pika puuga liiga kõige parem ründeliin, et kui su mängujuhil on ikkagi, ütleme jälle 6 sekundit aega seda palli visata, siis ütleme, ükskõik kes on nagu natukenegi mängujuhti mängid, siis ta lõpuks leiab selle vaba püüdi üles. Täpselt ja Glenn Tongast ma olen ka kuulnud väga palju huvitavaid asju off the field, ütleme nii, et see huvitav inimene, ütleme nii. Just. Et aga jah, jällegi see on see liiga ka vaata, aga Ryan Fire'is see aasta saab huvitav vaadata, kuidas nad tulevad tagasi vaata, sest nad kaotsid offensive koordineetori, kaotsid oma 2 playmakerit ründasin, aga ründeliin on olemas suuremalt jaolt seal ikkagi. Et selles suhtes. Ja teine asi, minu koha pealt kuidas võtta perekond, ta on see kuradi prantsuse perekond nimi. Brandon Bowlox, ma ei mäleta, kuidas seda hääldada, aga eelmine aasta meie number 1 receiver läks sinna ja 2 aastat tagasi meie number 1 receiver Simon Fons on seal, eks neil on 2 nagu meie Boston Royalsi number 1 ja number 2 all time leading receiverit on seal et nagu see on päris kõva receiving core, mis neil on, pluss veel Simon on local player, vaata, sest on Taanist pärit tegelikult et see saab päris huvitav olema, aga jah, mõned teised asjad, kui me räägime nagu siis huvitavatest nimedest, siis näiteks Keenan Cole, kes oli Jacksonville Jaguarsi receiver, nagu legit number 3 receiver. Pikaajalist, paar aastat on läks näiteks Šveitsi sinna Helvetic Mercenary, mis on nagu päris suure nimega signing. See on päris ulmeline jah, eriti ütleme, mis ma võin öelda taaskord püüdja positsioonilt, et kui nüüd see ameeriklaste A-impordi nagu see, kuidas ma ütlen, nõutud tase on nagu täiesti ulmeline tegelikult, et sa ei näe väga A-importe, ma arvan ka tulevatel aastatel, kes ei ole mänginud NFL-is või kellel ei ole olnud nagu mingit NFL-i kas või training camp'i kogemust nagu. Et ja aga see ongi nagu pull, et siis sul on nagu korraga platsil on vend, kes on mänginud 7 aastat NFL-is ja siis on mingi täiesti suvaline vend kusagil Poola august on ju. Täpselt. Et ja ütleme, kui sul veel kaitses näiteks jätad mingi tšeki tegemata või midagi, siis sul võibki vabalt juhtuda see, et see vend, kes on 7 aastat NFL-is mänginud, siis jookseb oma rada mingi suvalise Poola venna vastu. Jop. Et sellepärast on ameeriklased väärtuslikud, ütleme nii. Jaa, seda küll. Või kõrge tasemelised hommid. Ja täpselt. Ja teine nimi ka siuke suurem nimi liiga peal on Kyle Kitchens, kes on siis ELF-i all-time sack leader. Pika puuga, iga aasta on seal suht pika puuga juhib seda liigat säkkides, sest et nagu see, kuidas see vend töötab, ma olen ise päris palju vaadanud ta kuradi teipe ka ja ta alustas 2019 oli Potsdamis näiteks enne Covidit ja siin ta käes on siiamaani Boston Royalsi single season, ta käes on single season ja karjäär sack record 16,5, ehk siis keegi pole ka pisalt kaua mänginud selle 16,5 säkki saada. 16,5 on ikka jõhker. Ühel hooajal 16,5 ka veel või? Jop. See on, ja ma olen neid highlight'e näinud ka, et tal oli paar Big Six'i ja sükst asju ka siin, nagu see vend lammutas nagu igati pidi. Kyle Kitchensi kohta on ikkagi jutud, et on ka ühtlasi liiga kõige kõrgemini tasustatud mängija. Ja nüüd ma tahaks teada, mis see number selles ajaga, et ta Hamburgi läks, sest ta oli ju pikaajaliselt Berliin Thunderis vaata.
noh, juttude järgi see oli ikkagi ka, ütleme, 5-kohaline number 6. jah, jep, et see on nagu sõge ja mis on nagu päris salary cap on ju. noh, ütleme jah, et. aga noh, teine asi, lähme nüüd meie meeskondade juurde, räägime natuke, mis meil siin viimase kuuega juhtud on. No üks suuremaid nimesi siin liigas on ka teie Mike Linebacker, ma arvan, et tema number ka ei ole väga väike. Kinnitan. olen taga söömas käinud ja näinud, et mees ennast tagasi ei hoia. see on juba professionaalne, vaata. aga Ott, kuidas sul muidu läinud on siin, sul on 4 nädalat on camp olnud nüüd on ju, või 5. nädal läheb praegu on ju? Nüüd on 5. nädal jah, 5. nädal. Jep, meil hakkas samal ajal, ehk siis mul oli 4 nädalat camp ja nüüd mul on week 1, sul on 5 nädalat camp ja siis tuleb week 1 on ju. aga kuidas muidu, nagu seda ma tean, et sa püüdsid siis scrimmage esimese touchdowni see aasta, oli siis Ott Eeriku eestlase tehtud on ju, aga kuidas üldiselt see vibe on võrreldes näiteks, kui sa tuled otse kolledžis, kuidas see trenni ülesehitused, miitingud, jooksid, kuidas need kõik välja näinud on? Trenni ülesehitus ausalt öelda on üsna sarnane siis UMassile, kuna meie peatreener Craig Kulikovski on siis endine ka kolledži treener, noh, ja suurtes koolides, noh, Alabama ja sellised kohad. Et trennis jah, see tase, ütleme ka, on nagu päris ja intensiivsus omakorda veel on päris siuke positiivne üllatus. Et ei ole seda, et lihtsalt vennad tulevad trenni nagu muu seas ja viskavad mingit õllenalja veel 2 snappi vahepeal ja siis natukene seal kallistavad 11 on ju. Et noh, ikkagi on ka see, et vennad lähevad reaalselt tiimis trennis nagu kähmlema ja särki-värki, et see intensiivsus trennis on ikkagi väga kõrge. Aga jah. Noh, omalt poolt mul on täpselt sama, kui ma tulin samamoodi, kui ma tulin ülikoolist, tulin 22, tulin siia 23 aasta on ju. Sama asi, meil schedule on põhimõtteliselt sama, me mängime ka laupäeviti nagu ülikoolis, ainuke erinevus on meil on see, et meil neljapäevad on täiesti vabad, kuna noh, meil ei ole kõik professionaalsed ja kohalikud peavad ikkagi tööl käima, siis nad on teinud niimoodi, et neljapäev on täiesti vaba, sulle mitte midagi ei ole, miitinguid mitte midagi ei ole, muidugi jõusaalis te käite ise, aga see on üks suur erinevus võib-olla, mis on sinu omaga, on see, et meil ei ole jõusaalis nagu tiimlifte, igaüks teeb ise seda, kuigi meil põhiimportidega see tiimlift on alati suht samal ajal 11 ajal hommikul on umbes kõik seal kohal. Ei, meil on ikkagi eraldi kirjas see, et impordid liftivad sellel ajal kõik koos ja meil on nagu reaalselt treener ka koha peal olemas siis. Mis tuli nagu mulle kohati üllatusena, sest et teised tiimid näiteks, kellega ma rääkisin ELF-is, neil on samamoodi nagu teil on, et lihtsalt on ette nähtud, et okei, tuleb kohale ja siis sa saad põhimõtteliselt teha ikkagi seda, mis sa ise tahad. Meil on rohkem ikkagi niimoodi, et meil on nagu ette kirjutatud see, mis me teeme. Noh, kilod ja asjad saad küll ja intensiivsuse saad nagu ise valida, aga kava on nagu kava on ette antud jah. Just. Ja impordi miitingut samamoodi, et miitingutele oodatakse, noh, kuigi mina nüüd siis ei lähe just kui impordina kirja, on ju, ma lähen homegrownina kirja, siis minust ikkagi oodatakse seda, et ma põhimõtteliselt käitun ja teen asju täpselt samamoodi nagu impordid teevad. Ja noh, siin võib-olla ära mainida ka see, et kuna sa oled homegrown, see annab sulle päris, ma arvan, mida sul vaja niikuinii oleks, aga see annab sulle sellise extra security, et nagu sa ei pea väga muretsema oma positsiooni kohas meeskonnas nagu. Et nagu, sest et vigastused kõik asjad, kui midagi knock on wood, ei juhtu, on ju, et siis see on nagu kindlam ja teine asi, sa oled neile nii palju väärtuslikum, sellepärast, et sa võib-olla annavad sul natuke rohkem. Mine tea. Ei tea, jah. Who knows, on ju. Aga selle koha pealt, see on kämbis, kuidas teil nagu oli, teil duodays'i polnud, on ju? Iga päev ikka üks väljakutrenn, kui oli väljakutrenn. Just, iga päev üks väljakutrenn. Jah, ütleme, see oli võib-olla see, et sul on camp niimoodi, et sul on trenn ainult 3 või 4 korda nädalas, see oli siuke uus asi, sest et noh, USAs kõik, kes midagi nagu college footballist teavad, et fall camp on, kui sa küsid kolledži mängijalt, mis on kõige jõhkram aeg terves aastas, siis nad ütlevad sulle fall camp. Sest et see ongi lihtsalt see, et sa tuled kell 6 hommikul, tuled siis facility'sse ja sa lahkud sealt kell 10 õhtul põhimõtteliselt.
ja iga päev sama Groundhog Day Täpselt nagu sama. 10 päeva. Mul läksid mingi aeg päevad sassi, mul pole aru näeme, mis päev on. Just, ja pühapäeval, mis on siis ette nähtud kui vabapäev, siis seal on siuksed nad on ikkagi kohustuslikud miitingud. Ehk siis sul ei ole ühtegi päeva, kus sa ei tuleks sinna facility'sse siis kohale. Ja see on terve augustikuu. Täpselt, ja siin on see teistmoodi, teil on siis 5 nädalat, meil oli 4 nädalat kämpi ja meil oli 4 väljaku trenni pluss miitingud on ja kõik siuksed asjad, aga jällegi ta on suht sama struktuuriga, nagu ta on meil OSE-s, et neljapäevad olid täitsa vabad, aga ülejäänud päevadel meil olid miitingud ja installid ja kõik siuksed asjad. Et noh, see on siuke, mulle meeldib see rohkem, et nad kohtlevad vähemalt Potsdamis, nad kohtlevad meid kui täiskasvanud inimesi. Mingi hetkeni sa pead ise oma asjad ära tegema. Vaata. Et neile jah, nagu see on ka, ütleme, üks suur nagu võib-olla põhjus ka, miks ma, aga sellest ka võib-olla mingi teine kord pikemalt on, et miks ma Euroopas otsustasin ka tulla, mitte jätkata kusagil mujal ülikoolis USA-s, siis oligi nagu see, et see kuidas sind kui mängijat nagu koheldakse ka, et seal on ikkagi väga suur vahe, kas sa oled profisportlane või sa oled kolledži sportlane. Ja, et see on minu meelest vinge. Aga meeskonnas siis, niimoodi. Ott, sa ise ennast ei tohi öelda. See on eestlasega, muidugi, eestlane ütleks esimesel kohe ise ennast ma olen kõige parem, aga kes on sinu need meeskonna top mängijad nagu? Need kõige suuremad nimed ja kõige paremad mängijad, kelle me arvatavasti, kellest me kuuleme päris palju siin hooaja jooksul. No kindlasti, kes sai juba ka mainimist, AJ Wentland on ju. Legendaarne mängija linebacker, mängis siis Dresdenis kõigepealt üldse, siis mängis kusjuures ka Soomes, Kuopios, mis tuli mulle täieliku üllatusena. Nii et olimegi, rääkisime lihtsalt suvaliselt mingil õhtusöögil juttu ja siis ütleb, mulle Soome oli ka räige, et läheme Soome, mis mõttes. Aga see oli see COVID aasta, vaata, kus Saksa ei mänginud ja siis Soome liiga, Eesti liiga oli täis kuradi sakslasi ja siuksed importid. See oli täiesti haige, ta rääkis ka ikka lugusid, kuidas neil oligi, sest et vist Soomes ka ei ole nagu mingid väga nagu rangeid impordireegleid. Ei ole. Ja siis seal oligi, kõik need ameeriklased ja sakslased ja nagu need top impordid, kes üldse Euroopas olid, kes ei saanud sellel hetkel mängida, kõik läksid Soome. Seda oleks päris lahe olnud vaadata tegelikult nagu selle aastane. Ja oleks küll, jop. Aga siis lisaks AJ-le siis ma ütleks kindlasti siis ründe poole pealt näiteks, ma ütleks Darrell Stewart Jr., kes oli siis Stuttgardis väga pikalt püüdja, kellega ka me juba ütleme, kuigi me oleme siin ainult 5 nädalat olnud, siis see nagu vendlus, mis temaga tekkinud on ka nagu väga, väga lahe. Vana ta on? Ta on 28. Jah, ta on vanem juba. Ja. Ta siis mängis varem Michigan State'is ja oli ka Packersi siis minicambis muuseas. Jah, minu arust ta rosterisse ei jõudnud, aga võin ka eksida. Aga siis ütleme, lähme veel kaitse poole peale korra tagasi, näiteks siis Steven Burnell, kes on siis olnud mitu, ma ei tea, 3 aastat või 2 aastat järjest olnud Special Teams Player of the Year, kes on siis tegelikult meie cornerback, ameeriklasest cornerback, aga ta on siis liiga, ma julgeks öelda, kõige parem punt ja kick returner. Mis on selles mõttes nagu huvitav, et ta on cornerback, aga ta on nagu liiga parim returner, on ju. Ja ei ole ka seda, et meil ei ole nagu normaalseid returnereid olnud, on ju. Et see on ikka üsna vägev, jah, et ja siis, aga ma ütleks veel ikkagi ära, et ründe poole pealt veel siis DJ Irons, kes on siis meie esimese aasta mängujuht, kes mängis kolledžit Akronis. Ja siis ka mitu korda Homegrown Player of the Year'i nominant siis David, nüüd tuleb see nimi. Ja, nüüd läheb raskeks. Brozovski vist või midagi süükest.
jah, ma ei hakka isegi üritama, ma ütlen, et jah. Brzezinski olgu siis praegu. No ma kutsun teda lihtsalt Dave'iks, nii et Dave meie running back, keda siis ka loetakse liiga top 3 jooksjaks, et ja. Kas ta oli teine eelmine aasta? Ta oli teine Glenni taga jah, ja siin on ka ütleme spekuleeritud, et kui tal oleks Glenni liin olnud, siis ta oleks lebalt 2000 jardi täis jooksnud. Jap, seda ma olen kuulnud ka jah. Aga kuidas quarterback muidu on? Sest et kui ma vaatasin ka veits seda backgroundi, ta on puhas dual threat ju. No see on ikka täiesti haige, kuidas see mees kappab, kui sa lased tal. No see on kole. No see on ikka jõhker. Aga enne mängu sa ei näe täpselt tegelikult, kui hästi ei, jookseb. Muidugi. Trennis sa ei saa vaata. Ei, muidugi, aga ikkagi seda, et kui sa nagu näed, et okei, ta ei viska, vaid ta otsustab nüüd ise joosta ja sa annad talle nagu natukene ruumi. See on jõhker, seda on lahe vaadata, et ma tõesti nagu ootan lausa seda, kuidas see rünne meil nagu reaalselt mängudes tööle saab, et ongi see, et mina ja Stu oleme siis püüdjatena, on ju, ja ühtlasi siis ka endine Rookie of the Year nomini Kaspar Jasevski, kellega ma siis koos elan. Siis running back Dave, on ju, ja siis DJ on Kube, et ma arvan, seal saab meil väga põnev olema nagu see, et kui me reaalselt asja nagu jooksma saame ja ründeliin peab, et Kuidas rünne siiamaani olnud on nagu skeemi koha pealt? Nagu sinu sõbralik või kuidas see on? Pigem on minu sõbralik. Mul üsna palju oleneb tegelikult, kuna slot receiverit meil kasutatakse üsna palju nagu sügavate radade jooksmisel. Mul on üsna vähe siukseid lühikesi radu. Et siis oleks võib-olla hea, kui ründeliin oleks nagu natukene siuksem polsterdatum. Aga ei, muidu on hästi. Okei. No jah, eks sa järgmine nädal saame siis teada esimest korda vaata, kuidas see nagu live on. Kas teil muidu mingi pre-season mäng või mingi mingi unit scrimmage ikka oli? Meil tuleb nagu tiimisisene scrim tuleb küll jah, nüüd see reede. Aga muidu jah, ELF on jah teistmoodi selle koha pealt kui GFL, et meil ei ole pre-season mänge. Meil ka ei ole, ametlikult ei ole. Me Potsdam pole ka kunagi teinud, aga väga paljud teevad teised. Mis on nagu, mis on hea meile, sest et Kiil, kellega me week 1 mängime nüüd laupäeval, siis nad juba mängisid ühe pre-season game, me saame vaadata, kuidas mängivad. Just. Et see on nagu selles suhtes ka. Aga jah, kui me räägime siis Potsdamist, siis meil on nagu kaitse on suht sama eelmise aastaga, aga ründe on täiesti uus, nagu meil on quarterback on Tyrell Bigrome, kes tuli siis ta mängis 7 aastat kolledžis, ta läks kolledžisse samal aastal kui ma ja ta lõpetas 1 aasta hiljem. Ma arvasin, et ma olin kaua kolledžis, for fuck's sakes, ta oli 1 aasta veel pikem. Et CFL-i kogemusega ja Division 1 mängis seal Marylandis ja Ole Missis, kus iganes ta läbi käis. Lühike vend, kuradi raske teda leida mõnikord pocketis, kui suured ründeliini vennad ees seal on, ma pole ka kõige suurem ja ma ei ole kunagi näinud nii kiiret first step'i, nagu kuidas see vend nagu trennis on mõnikord see, et nagu coach vilistab, vaata kui säkk on või midagi, vaata. Ma olen üpris kindel, ma ei poolt nendest, ma ei saaks seda säkki maha. Jookseks minema. Ma olen üpris kindel. Siis receiveri peal meil on 2 ameeriklast, meil on Malik Flowers, kes on siis Montanas mängis ülikoolis ja siis tal oli vist 3 meeskonnas väiksed stindid NFL-is ka ja CFL-is oli ka natukene, et just võitis mingi 10 tonni, mingi kuradi game shows, mingi receiveri game shows või mingi NFL-i game shows, mitte NFL-i game shows, või mingi YouTuber tegi mingi Ameerika alka game show, võitis 10 tonni lihtsalt lebo. Ja, Destroyingi videod ilmselt. Ja, see sama jah, et see oli siuke naljakas kokku sattumus, jah, solid vend, nagu solid, mitte kõige suurem, aga puhas X-receiver, siis meil on Romatello Bentley, kes on minu vanune kurat, kes on väga kaua olnud Euroopas, aga ta on Itaalia passpordiga ameeriklane ja siuke slot receiver sinu tüüpi, prolli samal tasemel, kui isegi samm allpool, aga nagu väga fucking elusive, aga kuradi väike ikka nagu, nii lühike mu meelest nagu see. No see on ka, ütleme, ma tahaks ära öelda, et Romatello Bentley on küll nagu all GFL name team nagu. Kindlalt peab olema Romatello Bentley team. Jop,
kuule, sa oled ise sinna ELF-i all tiimi all. No ma olin juba college footballi all name tiimi all. jah, college football, jah. Siis secondary's meil on Ashari Crosswell, kes oli Seahawksis training camp'is näiteks. Jack Jonesiga läks kaklema ja siis Jack Jonesi visatud ülikoolist välja, Ashari visatud ülikoolist välja, kuigi Jack Jones alustas selle. Aga jah, see oli lahe story, võib-olla kunagi räägime. Siis meil on Devon Ferguson on veel Bowling Green'i cornerback ja siis meil on Josh Winch, mu pass rush pari eelmine aasta, kes mängib nüüd off the ball Mike Linebackerit see aasta ja siis Heiko Paals, üks parimaid saksa jooksjad on meil. Ja siis Daniel Luoma näiteks soomlasest tight end, kes mängis Eastern Illinois tight endi näiteks. Et siis siuksed vennad ja nagu ma enne mainisin, kaitses alustab 8 ameeriklast, kellest tegelikult ametlikult on ainult 2 ameeriklased, nagu see on sõge. Ja siis on veel mina defensive endis, kes on kolledžis mänginud ja siis Fab Breezy, meie Itaalia cornerback, kes mängis Webster State'is, mängis seal kuskil kuradi Utah'is cornerbacki ka. Et see on sõge, aga ründe poole pealt on ründeliin on meil samamoodi natuke nõrk. Meil on paar vigastust ka olnud seal ja nüüd seal on, me kaotsime oma 2 kõige paremat. Nagu see parem pool ründeliinis, kas meil eelmine aasta oli kuradi Brandon Oswin, kes on praegu siis Madridis, mängib kaardi ja siis right tackle oli fucking Brumi, mis ta päris nimi oli nüüd? Fucking kõik kutsusime, ma unustasin ära praegu, mis ta on. Ta oli Briti passpordiga ameeriklane, kes mängis XFL-is ja Brown University's ja värk ja kõige parem tackle, kelle vastu ma kunagi mängida. See on ükski ründeliini mängija pole mind enne pannud tundma sellisel väikse pitchina, nagu ta paar korda tegi trennis, nagu reaalselt nagu ta viskas mind maha nagu märga kaltsu lihtsalt paari korda. Ma olin nagu what the fuck is that? Nagu see oli päris lahe, aga teda kahjuks, tal läks ACL eelmise hooaja keskele ja siis tal on karjäär läbi. Et see on lihtsalt nagu huvitav. Aga jah, samamoodi meil on meeskonnas vist 20+ importi, kui mitte rohkem, eks mitte sakslasi. Aga sakslasi on ka nagu sügavuse koha poolt, sest on meil päris palju sakslasi. Aga rünne on räige unknown, meil pole õrna, trennides on vahetevahel on plahvatanud, mõnikord on vaatad lihtsalt kõrvalt, et mida vittu nad teevad. Et see on nagu väike work. Ja pluss meil on ju Warclaw Panthers eelmise aasta wild receivers coach'is on meie offensive koordinaator nüüd. No näed. See Gabe Landa, aga eelmine aasta nende see paganama rünne ei olnud just kõige parem. Jah, see ütleme üsna palju jäi selle ründe taha, jah. Jap, aga ta ei olnud õnneks offensive koordinaator, et siis on okei. Receiver coach. Et äkki on lootust teine. Aga muidu, kui me räägime Soome-eskonnast, palju sul lätlasi ja leedukid on seal? Üks eestlane ja... Just, aga lätlasi näiteks Carlis Browns, kes on siis ka, ütleme, üsna tuntud nimi tegelikult ELF-is, mängis pikalt siis nüüd Frankfurdis ja jah, ka ütleme, loetakse nagu üheks paremaks kaitseliini mängijaks terves liigas. Ja siis ta oli CFL-i Global Drafti number 13. Ta oli samal aastal CFL-i draftis, kui ma olin, sest et see ma mäletan see nimi. Kas see teine vend ka on, see teine lätlane on ka seal või? Ei, teist lätlast praegu ei ole. Okei, sest et viimane pikk selle CFL roundis oli mingi Liberty University. Sellega, ma just kusjuures rääkisin Karlisega sellest täna. Okay. Ta ütles, et ta rääkis juba detsembris tegelikult tiimile sellest, et kuulge, et võtame tema ka. Ja siis tiim oli, jaa, võtame. Aga siis nüüd oligi, et kuule tagasi, et siis võiks võtta nüüd. Siis Karlis oli nagu et vend on ilmselt viimased 4 kuud kodus õlut joonud, et edu vaata. okei, täpselt. Aga kusjuures meil on tuli lisaks üks leedukas, aga temaga oli siis siuke pull, et tema läheb meil e-impordi alla sellepärast, et ta alustas Inglismaal mängimist. On ka nii vä? Ma mõtlesin, et ta on homegrown. Okay. Ta ei ole homegrown, selles jama ongi. Või minu teada ta ei lähe homegrowni alla. Et jah, see on ikka päris pull, nagu ma ei taha siin hakata nüüd oma tiimikaaslaste mingeid saladusi või mingit jama neile peale tõmbama, aga no selgelt
ei ole noh, selgelt on mees kasutanud niisuguseid aineid, mis parandavad tema füüsilist niisugust sooritust. Michelini mees või? Ütleme nii või? Nagu veel Tartus olid seal vahepeal paras Michelini mees, jah. Noh, kõige lahedam ongi see, saad aru, et vend tõmbab need trennipüksid jalga, vaata. See ikka nagu, et ma isegi ei teadnud, et jalas siuksed nagu lihased on olemas, vaata. Oota, aga ILF-is pole drug-testingut ju? Minu teada, või no seal nagu räägitakse, et et sind võidakse drug-testida, aga Karlis samamoodi, kes on olnud nagu liiga põhimõtteliselt nagu loomise ajast olnud liigas, siis ta ütles ka, et teda ei ole mitte ühte korda testitud näiteks. Jah, seda ma olen ka kuulnud, et seal on natuke luusimad. Niipea kui ma GFL-i tulin, esimene küsimus oli, are you sure they're clean? Päriselt, jah? Sest et siin nad lasevad regulaarselt. No õige ka, noh. Sest et nagu... Mingis osas küll, jah. Et noh, ütleme siukse pisema slot receiver'ina ja ma kohe üldse ei sooviks, et see mahla peal... Mõtle, kui bubble screen jooksed ja siis see kuradi maa tuleb sulle lihtsalt... No just, et mahla peal üles kasvanud vend nagu tuleb ja hakkab siin niitma, et see on siuke, jah. Ei arusaadav, jah. Ehk siis sul on siis tegelikult ametlikult ainult eestlane ja lätlane ja leedukid ei ole ametlikult, kuna ta ei lähe leeduka alla. Just. Okay. Kes sul muidu, mis rahvusi teil seal e-importide all veel on? Meil on siis ründe poole pealt on meil üks sakslane O-line'is, siis meil on inglane O-line'is. Kes veel? Noh, mind võetakse justkui kui e-importi tegelikult. Aga ma lihtsalt homegrown'ina arvesse. Ametlikult oled homegrown'ina. Ja siis kaitses on meil, kaitseliinis on austraallane. Siis meil ongi see sama leedukas, kes läheb inglasena kirja, ma sain aru. Siis on üks Taani Serbia DB, kes mängis siis New Yorkeris eelmine aasta. Jep, minu ka olen taga varasemalt tuttav ja tüüp. Ja siis kas ongi kõik või? Kas ma unustan praegu kellegi ära äkki või? Ei, Titan ka. Hollandlane. Jah. Oota, kuhu see Türgi kutt läks? Türgi seif. Ta ei saanud viisat. Ja siis tema asemel sõlmitigi see leedukas. Jaa, okei. Seal oligi see peal. Põhimõtteliselt tuli vabanes koht, on ju. Just. Ja, okei, arusaadav. Aga siis põhimõtteliselt kuna minul on 2 mängu, enne kui järgmine episood tuleb välja, sul on 1 mäng, ehk siis räägime veits hooaja alguses ka, et noh, me alustame siis kodus mängime Kiel Baltic Hurricanesiga vastu, kes on suht vaevu seal püsib veel GFL 1 olnud, et nagu ta on ikkagi, meie jaoks on see suht kindel võit peab olema, et nagu, ja ka lihtsalt see, kuidas see läheb, on alati huvitav, kuna viik 1 sa ei tea kunagi vaata, mis tegelikult juhtub, on ju, see on üllatus ja igati pidi selle koha pealt. Ja see on siis laupäeval ja siis järgmine pühapäev, 18. mai on mul, me läheme Berliini, mis on põhimõtteliselt home game, sest on kuradi poole tunni sõidu kaugusel ainult. Mängime see Rebelsi vastu, mis on väga huvitav mäng selle koha pealt, et Rebels paberi peal on räigelt hea. Aga me ei tea, kuna Rebelsil on päris palju meie vanu mängijaid, meie pool kaitseliini on seal näiteks, on ja, sest noh, on nii lähedal 2 linna oma vahel. Et see tuleb räigelt huvitav match-up ja mulle meeldib see Berliini väljak on niisugune lahe minu mõelest, et see atmosfäär on seal. Et need on meie 2 mängu, igal juhul me oleme favoriidid mõlemas, aga see saab olema huvitav test just meie ründele ja ka meie kaitsele mingil määral. Et see on niisugune lahe. Siis sul on siis, sa mängid Ungari mees. Meil on jah, esimene mäng on siis Ungariga kodus, mis noh, võiks ka justkui olla paberil nagu võit. Aga noh, eks näis, et ongi täpselt see, et kuna Ungari tiim sai siis endale ju Rumeenia ja Serbia juurde. Et noh, siis on nagu päris huvitav see, et mis nad nende serblastega teha suudavad. Et
on neil palju neil siis tulnud kuule, omajagu jah, aga ma sain aru, et seal on ikkagi mingid logistilised, nagu üsna suured logistilised probleemid, et noh, neid serblasi võib neil olla küll, omaette asi on see, et kui hästi nad teavad seda, mida nad väljakul tegema peavad. Ja okei, ei pruugi, nad ei käi, ei ela seal koha peal siis arvatavasti. Just, et ma arvan selles, see on üsna siuke suur probleem neil, ma sain aru. Ja siis 25. on teil Nordic Storm, ehk siis enne seda me arvatavasti saame ühe preview veel teha, mis on nagu, see on päris suur mäng. No see on ikka väga suur mäng. Noh, see on, ütleme, Viini kõrval kõige tähtsam kodumäng ilmselt meil. Et kui me ikkagi Nordic Stormile näiteks suudame kohe siin teisel nädalal näiteks ära teha, et siis oleks üsna suur nagu statement tervele liigale. Jep, aga divisioni mõttes, play-offi mõttes Vienna on see, kellele peab ära tegema. Kui me tahame kindlustada play-offi saamist, siis tuleb Viennal ära teha, jah. Täpselt. Ja kus meil on selles, meie schedule on siuke, algus on väga pehme, meil on esimesest 4 mängust 3 on kodus ka, aga siis meil on juuli alguses on New Yorker esimest korda ja hooaja lõpp on mõnus, me mängime New Yorgis, Brownswickis lähme New Yorker Lionsi vastu mängime, viimane mäng on Dresden Monarchsiga ja suure tõenäosusega see mäng otsustab ära, kes on number 1 seed Põhjakonverentsis enne play-offiga, et siis põhimõtteliselt on erinevus see, et kas me oleme play-offis kodus 2 mängu või ei ole, et nagu see on huge mäng, et see on kindlasti saab olema vinge ja siis mänge vaadata, siis GFL-i mängud on kõik sportsdeutschland.tv-s, ma panen lingid kodulehel üles ka kõik ja siis kui sa tahad, nagu sa saad osta kõik Potsdami mängud 50 € eest, et saad vaadata tasuta kõike või siis sa saad osta ka ühe mängu kaupa, mis on siis 6 € mäng, mis ei ole, suht kökimäki selle koha pealt ja kui sa tahad kõiki GFL-i mänge vaadata, mis 80 € on siis terve hooaeg, et saad kõiki mänge vaadata. Ainuke halb asi on see, et saksa keeles, aga sa saad lahe on kuulata vahetepeal, kuidas nad nime ütlevad ja värke, sellised asju aga mängu saab täitsa vaadata, nagu see nurgad on, meie mängud on need ekraani nurgad ja kõik on niimoodi okeid, et seal on isegi replay'd ja kõik sellised olemas, et ta ei ole päris niimoodi, nagu sa vaatad Eesti mänge või siukseid nagu kus sul on ainult sealt ülevalt mingi pisikene kaamera, Täpselt, et see on nagu ikkagi professionaalne selles suhtes, et kõik skoorid, kõik aeg on olemas, et see on nagu päris vinge. Siis ILF-is on kõik, ILF on läbi DAZN'i on ja? Nüüd sellest aastast. Ja kas sa tead, on seal single game'id ka või? Saad sa osta ühe mängu ka või? Minu arust saad osta ainult nädalapassi siis. Jah, nädalapass on 15 €. Kuupass on 29,99 ja siis aastane pass on siis 120 €. Et siis põhimõtteliselt saad ise jooksvalt vaadata, kuidas, et ta ei ole kirves igal juhul nagu tegelikult, et sa saad. Nojah, et see, kuidas võtta, on ju? Nojah, sest et kui sa tahad kõiki mänge, samas kui sa tegelikult sa vaatad ju 4 kuud ju, sa vaatad 30 × 4 on 120 € täpselt tegelikult ju. jah, selles suhtes küll jah, aga production value on ka parem, kommenteerimine on mitte eesti keeles veel, aga võib-olla fuck it, me teeme Kallastega, panen eesti keeles ka. Kui te juba lainel olete. Ja miks mitte, aga jah, inglise keeles ja seda on parem, nagu vaatad, kohati nagu NFL-i vaatad, et nagu see production value on nagu parem. See on nagu väga kõva. Aga DAZN on DAZN, me kõik teame Game Passiga ka NFL-is, et DAZN on mõnikord fucking paska, aga see Saksamaa ei ole parem ja sellega vahetevahel keerab ka käru. Nagu see on see tehnoloogia tänapäeval on ju. Aga muidu, kuidas viimase asjana, kuidas meeskonna vibe'id on nagu? Enne kui me rääkisime enne podcast'i, et tunni aega saame hakkama, praegu on tund 40 läinud juba. Aga kuidas meeskonna vibe'id on nagu positiivsed, nagu muidugi hope on olemas kindlasti on, aga kuidas meeskond ise nagu on, tunned nagu on nagu ühtne ja värki või kuidas see on? No eks ikka saab alati nagu paremaks minna, on ju, aga ütleme, et treenerid ja ise me trennis ka oleme teinud nagu üsna head tööd selle koha pealt, et hoida seda team spiritit nagu kõrgel ja nüüd ütleme, kui meil nädalavahetusel on see team presentation ja asjad, siis ma arvan ka see kõvasti aitab näiteks selle tiimi vaimu loomisel ja ka importidel,
saame ise nagu importidena väga hästi aru sellest, et me üsna palju sellest tiimi energiast sõltub meist, sest et noh, meid vaadatakse kui tiimi kõige paremaid mängijaid tihtipeale, on ju. Et siis kui ongi see, et me oleme trenni, siis meie peame olema need, kes selle energia ja kõigega siis peale tulevad, et ja importidega meil on selles mõttes nagu väga hea ja mõnus punt, et ka platsiväliselt teeme üsna palju asju koos, et see kõik aitab sellele tiimivaimule nagu kaasa. Jah, see on kõige olulisem asi tegelikult, et sa ei pea nagu 100% sõbrad olema kõikidega, see on meeskonnad on nii suured niikuinii vaata, et sa on alati inimesi, kes käivad pinda sulle, see on fucking tavaline on ja. Aga lihtsalt see, et me saate nagu läbi oma vahel ja teil on see üks goal vaata, kuhu poole minna ja noh, näiteks me saame me salvestame kolmapäeval, me saame neljapäeval saame lõpuks oma sõrmused kätte, see aasta on kuldsed, eelmise aasta vaatad näiteks, eelmise tiitli omad, et see on vinge, et see on jälle üks team event ja meil on olnud neid team event'e samamoodi ja päris vinge punt on kusjuures, meil ei ole väga siukest toksilisi, esimene aasta meil oli üks toksiline fucking idikas, kes lasti poole hooa pealt lahti, eelmine aasta oli 2 paar sellist nagu, kellel nagu türa ole vaid palun, noh, nagu siuksed nagu, ma ei tea, siuksed noh, ma ei oska siin kirjeldada, aga see aasta nagu tundub nagu päris mõnus, et nagu, aga muidugi sa näed inimese tegelikkuses, kui sa hakkad kaotama, vaata. Kui sa oled adversity'ga, vaata. Eelmine aasta sama, isegi see, et me läksime 15-0 on ja, aga seal oli ikka momente, kus me kaitsega näiteks istusime pingi peal, kus vennad hakkasid näpuga näitama, üksteise peal hakkasid kuradi coachidest rääkima ja nii edasi on ja. Et see on see asi, mis nagu sa pead kontrolli all hoidma nagu kuradi meeskonna liidritena ja värki vaata nende. Meil on samamoodi, kuna meie impordigrupp on nii palju suurem, meie impordigrupp on põhimõtteliselt terve meeskond, siis meil on seda nagu, meil on mõnes mõttes lihtsam, mõnes mõttes raskem, sest me peame ka koos nagu selle ühe kuradi eesmärgi leidma, vaata, aga meil on rohkem liikuvaid elemente, vaata. Et see on siuke alati kahe otsaga asi, aga mulle räigelt meeldivad need vennad, kes siin on, et ma just võitsin esmaspäeval 50 € pokkeris, ma olen jumala happy. See oli raudselt althõlma pokker, nii et sa ei tohi seda siin reklaamida väga. Jah. Et see siuksed väiksed asjad nagu, mis me teeme nagu me lähme neljapäevati käime koos söömas näiteks kaitseliiniga, siuksed asjad, mingid asjad, mis sa minu meelest on nagu see osa Ameerika jalgpallis on nii lahe, et sa õpid tundma inimesi, keda sa poleks mitte kunagi muidu just. Et nagu ja mingist täiesti mingitest X-riikidest ka, noh täpselt see, et sul on mingi austraallasest D-lineman, kes näeb välja nagu lihtsalt nagu inimüür konkreetselt ja siis sa oled nagu täpselt, et see on nagu räigelt lahe, et see on see, jaa, me ei saa raha nii palju, kui me võiks profisportlasena saada, et nagu see on ikkagi, mingis mõttes on see hobi, sest et sa hooaja keskel saad, ja Otil on veel pikk tulevik käes, sul on veel võimalik jõuda sinna. Minu oma hakkab arvatavasti suure tõenäosusega see viimane aasta ka, et see lihtsalt, kui sa saad need inimeste, need connection'id, mis sa saad, see on minu meelest nii väärtus, nagu sa ise väärtus peale panna, see on nii lahe minu meelest. Jaa, absoluutselt, ma olen suga täitsa nõus. Jep, aga tõmbame selle siit otsad kokku praegu, et tund 46 on tehtud, see on lebo ots, et mis sul täna ees on? Trenn on ka veel? Jaa, õhtul on trenn ja, või noh, enne seda on veel miitingud ja särki-värki, et siin tuleb veel kooli asjad ära lõpetada. Ja, sul see ka veel, ja, tõsi. Mul suure tõenäosusega juhtub niimoodi nüüd, et lõpetamisel ei lähe paberit vastu saama mitte mina, vaid ilmselt saadan oma isa, nii et. Isa saab uuesti lõpetada. Et jah, karjäär ootab, mis teha, noh. No jah, eks ta ole, kui keset hooaega ole see lõpetamise tseremoonia. Aga no eks näis, võib-olla ikkagi saan ise kohale minna ja paberi kätte. Jah, kes teab. Ja ma ise plaanin, võib-olla kui mõni teine eestlane tahab veel tulla, siis ma ise plaanin minna see esimene mäng Prague Lionsiga, mängite kodus, see peale bye-weeki, juuni algus. Et ma ise, kuna ma olen autoga siin 4 tundi on War Club otsustamist, et ma võtan selle tripi ette, kui midagi ette vahel ei tule, et siis tuleks vaataks ka, mis meie poisid teevad, vaata. Ja, et siis kuradi ma parem võitke. Ja mul on Prahas ka paar head sõpra seal, ma tahan lihtsalt näha neid ka. Ja nende quarterback oli meie oma, vaata, meie back-up eelmine aasta ja Arthur Kingdom, kuradi ma jumala chill vend, ja meie Mike Packer, et mängisid meiega eelmine aasta. Aga igal juhul
mul on ka täna õhtul veel trenn, ma pean veel tööd tegema natuke ja siis saab minna trenni ja on vinge olla. Aga Ott, kuule, väga vinge, et jätkame siis samamoodi edasi. Teeme siin suvel veel siukseid episoode ja siis edu sulle ka. Edu sulle ka. et no võtame need topelttiitid ära, see oleks ikka väga kõva. See oleks väga vinge. Jab, aga egas midagi, näeme siis järgmine nädal. Ülejärgmine nädal. Tšau. Meid ülejärgmine nädal on NFL episood, yes. õigus. Tšau.